Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madame Bineta Khalil, Karim Tinkin Diallo, Amadou Bari, Hadja Ousmane, wa alaikum salam. Alpha Diallo, Cheikh Tidiane, Alpha Boubacar Bari, Ba Wendu Ba, Mamadou Bari, Fafaya Habibullahi Diallo, salmitike on Ibrahima Ba, Alseni Diallo, un très régulier, Alpha Boubacar Bari, Madou Diallo, Mamadou Moustapha Diallo, ko commentaire ji wonɗi e ƴawdi ɗi wo meɗi mannaade. Ibe Bari, Amadou Sara, Sagata Monene, Yul Mamou, Mamadou Wuri Sall, Ibrahima Sow, haray on fof ko saɗi moɗon ko tooli nato ɗo yo sakitu. Andina kadi luttuɓe ɓen. Yimɓe buy no wi'ude ɓe alaa yi'ude wondema miɗo bloqué ɓe. Mais je comprends pas fii honɗum. Les gens continuent toujours de se plaindre, ɓe nayi ɓe bloqué, ɓe bloqué. Mi profita o occasion ɗo, mi anndaa si no nanaade Samuel Diallo, Sekou Oumar, Turkov, Lamine Beli Bari, Lion du Désert, Alimu mo Allah inu jarramata. Merci beaucoup, Muktar Gawal Diallo, Bari Lamarana. Est-ce que hito ngon hino nanaade? Samuel Diallo, buenas noches, buenas noches, señor. ¿Cómo estás? Ok. Longue vie à vous. Est-ce que son on no nanaade taw si mi continue ɗo? Parce que mi anndaa si ɗon nanude. Ok, Lamarana Bari inni oui. Ok. No mi wiiri non, yimɓe no plaignade, ɓe wullitoo, ɓe inna wondema ɓe bloqué. Parce que ɓe alaa yiide page Hakkil Faamu e Pinal on. Mi répéta kadi encore une fois, hiɗen mari problème e on page ɗon. Ko ɗum waɗi si ko o page ɗo, e page meɗen wi'eteeɗo on Tola Tengela. Ko Tola Tengela wonno saɗi moɗon ko tooli, ma ɗum tooli moɗon ka Tola. Ko on ɗo wonno ɗum. Donc change ɗen innde nden, wattuɗen Tola Tengela. Kala tawɗo eno yi'ido e page windiiɗo Tola Tengela, yo anndu o blokaaka. Ko on page wonno tooli moɗon ko Tola, o wontoy kadi saɗi moɗon ka Tola. Ensuite, Hakkil Faamu e Pinal on no mi wiiri non, page on hino maska. Hiɗen gollude e muɗum. Mais la bonne nouvelle, c'est que en créé compte Facebook on, compte YouTube on, je voulais dire. Compte YouTube meɗen on, ko Hakkil Faamu e Pinal. O créama, emo woodi, o woni meɗen waɗude migration on, ittugol vidéoji wonɗi ɗin ka Hakkil Faamu e Pinal Facebook on, naɓa ɗi to kadi hara on waaway ɗi yiide. Mais puisque miɗo anndi coggu internet on no sattiri, pourquoi nangata hawjugol waɗangol on ton vidéoji feƴƴuɗi, nango ndaarugol ɗin ɗon alors que no woodi actualitéji fewndiiɗi fewndo ɗo? Watti ɗon kañum kadi déplacement on e occupation ko tawata kon, meɗen mari fewndo on ne hyper occupé, hyper occupé. Malheureusement, mi anndaa si yimɓe ɓen koko kupa kon ɓe ndaarata, ɓe alaa ndaarude vidéoji ɗin fow. Mais mi yii weekend feƴƴuɗo ɗo, hiɗon ara lanndo si tawi live no woodi. Pourtant le, ka wayritiɗe waɗde direct, mi wowluno, min non miɗo mari voyage mo monno waɗde. Malheureusement, il y en a qui viennent toujours demander. Miɗo anndi ko giggol won ɗo warrude. Mais waɗee effort onon kadi. Si meɗen waɗde ɗo, si meɗen etaade ɗo, yo on informé, onon kadi etee informagol ngol. En d'autres termes, na yo taw ko menen arata waɗa golle ɗen fow. C'est-à-dire waɗa vidéoji ɗin informa on, tawa kadi ko yo ar kadi dirija on kadi e page ji ɗin, yeeto on kañum kadi ko woni ton ko. C'est pas forcément no foti si tawi on alaa ƴettude temps moɗon on ndaaron vidéoji ɗin fow. Ɗi juuti, je comprends, no juuti, mais on effort mo wonɗon waɗde ɗon, argol lanndo si tawi live alaa, ƴettee temps mon on ndaaron vidéoji ɗin. Ko ɗum waɗirɗen ɗi, ko waɗirɗen ko fii on ndaaru. Si tawi non on alaa ndaarude, surtout début ji ɗin, innon a ko haala yo woni ɗo, no juuti wonɓe ndaaroyde ɓen si feƴƴoyi direct on, fuɗɗote tun ɓe inna toola 15 minutes ji arani ɗin ta ndaaruɗi, ko haala wi aray o woni e mum. Ko ɗon wonɗo rattude information ji ɗin. Parce que ko ɗon woni orientation ɗum on. Si direct on fuɗɗike gibi ka fuɗɗoode haa ka lannoode makko, chaque point est important. O sikkay non onon c'est pas important, mais ko ɗon buy woni e rattude ko woni ɗuma kon. Bon, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطل. ما جئتم به السحر إن الله سيبطل. ما جئتم به السحر إن الله سيبطل. ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى. قل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Nous sommes aujourd'hui le samedi 4 novembre 2023. Il est présentement 21 heures passées de 7 minutes en temps universel. C'est 1 heure de plus du côté de l'Europe et 4 heures de moins du côté de l'Amérique, d'où nous émettons présentement. Je vais parler de l'État de New York où aujourd'hui nous avons une très forte migration de nos Guinéens, de nos compatriotes, mais pas que, aussi d'autres Africains de l'Afrique de l'Ouest, le Sénégal notamment, la Mauritanie et d'autres pays aussi qui se sont joués dans la danse. Nous vous souhaitons la bienvenue et nous vous disons merci pour la confiance que vous ne cessez de nous renouveler et pour aussi l'attention toute particulière que vous ne cessez de nous accorder, que vous ne cessez de nous accorder. Voilà, haray hannde ɗo kadi ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo. En fottiti ɗo ɓawte en majjondirde ɗo jonte ɗiɗi. E nder ɗen jonte ɗiɗi ɗon, piiji buy feƴƴi ko ɗin tawata haray wonɗen e yiltitaade e muɗum ɗo. Haray on yi'i kañum kadi ko feƴƴi kon gibi hankin haa hewti hannde ɗo. Gibi jemma, wi'en haa hewti ka saa'i mo wonɗen ɗo. Haray mi faala moƴƴa, yo on saakitu yewtere nden heɗitoɗon ɗo, parce que ɗe mari ɗo hannde piiji buy ɗi yewteten fii muɗum no wonirno woni jonte ɗiɗi. Toɓɓere meɗen arandere nde yewteten fii muɗum on, si Allah jaɓi, ko wi'uɗen kon waɗen taw e français on, certes non hara e plural. Crise au sommet de l'État, je parle effectivement des points à l'ordre du jour. Crise au sommet de l'État et les efforts pour colmater les brèches. Qu'est-ce qui se cache derrière la décision de rappel ? On n'a pas dit de retrait, on a dit de rappel. Ce n'est pas fortuit, le terme n'est pas là par hasard. Donc, continuons. Qu'est-ce qui se cache derrière la décision de rappel des documents de voyage des membres du gouvernement ? C'est le premier point à l'ordre du jour. Le deuxième point, c'est d'une crise à une autre. Parlons du problème de délestage que connaît le pays avec des coupures récurrentes de fourniture d'électricité, des coupures qui ont récemment mis des jeunes dans les rues pour exiger le retour du courant, mais aussi des infrastructures. Donc, le retour du courant, mais aussi l'obtention de certaines infrastructures, entre autres des routes. À ces deux demandes s'ajoute également la lancinante question d'emploi que réclame la population guinéenne. Question, qu'est-ce qui explique ces délestages et que peut faire l'État pour régler le problème de chômage ? Voilà, ça c'est le deuxième point. Le deuxième point, parlant justement de chômage, l'État a entrepris une procédure de recrutement à la fonction publique. Vous avez tous vu cette campagne, mais cette procédure suscite déjà des préoccupations. D'abord sur les critères d'éligibilité, mais aussi sur le nombre de places disponibles par rapport à la demande. Donc, vous comprenez très bien que le problème de chômage aujourd'hui bat un record. Question, que vise l'État à travers ce recrutement et à quoi s'attendre ? Voilà, donc là, vous allez avoir des révélations par rapport à ce recrutement. Et quatrième point à l'ordre du jour, et c'est l'avant-dernier si nous tenons compte des divers, c'est chemin clandestin pour quitter le pays et venir en Europe ou bien tout simplement, disons, en Occident, parce que il y a eu un nouveau chemin qui est celui des États-Unis, dont nous avions d'ailleurs parlé en début de l'année. Qu'est-ce que vous devez savoir par rapport à ça ? Il y a des nouvelles mesures, il y a des nouvelles règles, des choses en perspective qui devront vous intéresser afin que vous puissiez savoir dans quoi vous allez mettre votre investissement ou bien risquer votre vie. Voilà les quatre points. Le cinquième, c'est un condensé, c'est une mosaïque de plusieurs points que nous avons appelés les divers. Dans ces divers, nous allons bien entendu parler de ce qui s'est passé la nuit dernière. c'est-à-dire ce à quoi les Guinéens se sont réveillés aujourd'hui, mais aussi parler de plusieurs choses qui se sont passées. Gouvernement d'union nationale qui vise le CNRD pour essayer de faire face à cette crise qui est celle que vous êtes en train de vivre actuellement, mais aussi parler de cette histoire entre Masta Wuleng et son ancien manager. Donc nous allons parler de tout cela si le temps nous le permet. Si toutefois le temps ne le permet pas, ça ne sera que partie remise. Donc nous pouvons reporter ça pour demain ou bien dans les jours à venir. Qu'à cela ne tienne, c'est toujours un plaisir, c'est toujours un honneur, c'est toujours un grand bonheur d'être devant vous ici pour communier encore avec vous et parler avec vous de ce qui constitue la préoccupation du jour. Haray ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol ɗo no wirɗen non. Hannde haray ɗen mari toɓɓe nayi e kunto e toɓɓere meɗen aranere nden. En yewtay fii kon ko tawata kon, on yiwno ɗo ka inna ɗo taw wo document de voyage ji ɗin, interdiction de sortie, waɗaaɗo on e hoore daafɓe. Neeɓaali ɗon kañum kadi inna, kañum membre ɓe gouvernement on kañum kadi la même chose. Patatra ɓay feƴƴoyi ɗon balɗe seeɗa, yiwɗen communication mo tawata Bernard Goumou tigi waɗi ɓatakuru ndu o wii nder ton ko honɗum waɗi si ɓe ƴettiri ɗin kaydiiji. Kon ko ɓe yewti ɗon, enen ko jogi ɗon kon kamɓe comme information, ko jemma e ñalorma, ko naange e lewru. Ko ɗum woni haray ko men yewta on ɗo, ko honɗum woni ɓaawo muɗum, ko honɗum tigi tigi woni ko suuɗi ɗum ɗon, ko honɗum woni jurol ngol e mum. Si iwii ɗon kañum kadi en yewtay fii, si en iwii e on ŋakke ɗon, en yahay kadi e ŋakke goo, yewten fii kon ko tawata kon, o yii courant on fuɗɗike mankude déjà. Neeɓii ko tawata hari en sikkiino wondema Monsieur Alpha Condé waawi moƴƴinde fii ko innetee courant kon. En sikkiino hari hannde kadi problème électricité o wontirino ɓaawo men. Kono gibi CNRD ari ɗo, hannde kadi yaadu courant ngun hino ɗuuɗi. Awa ndu yaadu courant ɗon non, ko honɗum woni ɓaawo mum? Ndu yaadu courant ko tawata ɗon waɗi yimɓe yalti, fuɗɗi hollude mettu ɓernde muɗum. En yii ko feƴƴi kon Suugeta, en yii ko wonnoo feƴƴude kon kadi Dibreka. Kono ko feƴƴi kon Suugeta, e naa fii affaire courant tun. No tawa e mum kañum kadi sifa ko waɗi kon Dibreka e Suugeta, ko no tawa e muɗum on Dibreka on tawgol ngol laawi alaa. Naa non senngo ɗon tun. Hiɗen anndi non CNRD fewndo arnoo ɗo pet, ko ɗum ɗon wonnoo ko ɓe holliri en wondema kamɓe golle waɗirte hay jemma. Ngol non laawol Dibreka ɗo neeɓaali hay e ko ngol lannitaa. Ɗum e yawde ngol fuɗɗike bonugol. Awa yaltuɓe ɓen non holli ɓe mettu ɓernde muɗum. Ɓe holli kadi wondema e hoore ko tawata courant alaa, ɗate alaa kon, golle kadi alaa e heɓaade. Suugeta kadi waɗi même chose. Ɗii ɗoo fow si en hawtindirii ɗi, ko honɗum woni ɓaawo muɗum? Ko honɗum waɗi si tawi courant on fuɗɗike yawde déjà, hay siwde siwa? Ko honɗum kadi waɗi si yimɓe no yaltude holla mettu ɓernde muɗum fewndo hannde ɗo? Est-ce que ko problème courant tun woni ko maapini jamaa on? Est-ce que ko fii laawi tun woni ko maapini jamaa on? Ko ɗum woni haray ko yewteten ɗo fii muɗum, si Allah jaɓi. Si en iwii ɗon kañum kadi, hiɗen anndi yimɓe ɓen hino lannditii fii golle. Hiɓe ɗaɓɓude golle hannde ɗo, hiɓe wulliri tawgol sociétéji no ka maɓɓe kono golle alaa. Fii non yo ɗum ɗon ñippe, CNRD e gouvernement on décidi wondema ɓe waɗay ko innetee kon recrutement, ko ɗum woni ƴettugol yimɓe ka fonction publique. En fow en yi'ii haala waɗaaka kan e mum, e sariyaaji waɗaaɗi ɗin fii yo yimɓe ɓen ƴette. Jooni non, ko honɗum marɗen ko yewteten ɗo hannde fii mum? Ko jurol reweteengol ngol fii haa on tigi ƴette, haala no e mum, sabu ko lanndaa kon, e no haani ka ɓenndinen hakkille muɗum. Si wi'i ɗon kadi fahin e nden toɓɓere ɗon en yewtay ko tawata kon ɓe ɓe inni ɓen ɓe waaway ƴettude, e yimɓe lanndiiɓe ɓen hino ɗuuɗi, lanndiiɓe ɓen no ɗuuɗi ɓuri kamɓe ko ɓe waawata ƴettude kon. Ko honɗum non haray haanuɗen faamude, ko honɗum jamaa on haani habbitaade? Ɗon kañum kadi révélation ji no ɗon ɗi tati ɗi haanuɗon faamugol ko e honɗum CNRD woni. Toɓɓere meɗen nayaɓere nden, en yewtay, ɗen anndi si leydi woni satti tun hannde kadi, parce que koko yewɗen ɗo kon fow ko jurol. En holli hannde ɗo yimɓe ɓen fow no yaltude holla mettu ɓernde muɗum. En yewti non e nder on mettu ɓernde no tawa e mum ko tawata golle alaa. Ko ɗum woni tampere nden ɗuuɗi. Jooni non nden tampere waɗi woɓɓe goo tawa ɓe waawataa jooɗaade ka leydi ɗon, ko maa ɓe yalta. Hannde ɗo si en yehii ka passeport ji ɗi moƴƴintee ton, ko saffaaji saffaaji, ko lappi lappi waɗaa. Ɓen ɗon non, si ɓe hendike ɗin kaydiiji maɓɓe, ko fii yo ɓe yaltu leydi ndin. Woɓɓe nanga nun hari désert on, woɓɓe nanga ndiyan ɗan si feƴƴi on désert. Hannde ɗo non laawol goo kadi no woodi, ngol yimɓe ɓe woni e rewde e muɗum, ɓe inna ngol laawol Nicaragua ngal. Sariyaaji non kesi ƴettaama fii mun. Ko honɗun woni ɗin sariyaaji ɗi haanuɗon faamugol, e ko honɗun kadi haanuɗon eɓɓande fii muuɗun? Ko ɗun woni haray ka yewteten ɗoo fii muuɗun, si Alla jaɓi. Toɓɓere meɗen jowaɓere nden, hiɗen anndi ko kuntoy toɓɓe, hiɗen woowi noddude ɗun ɗon les divers. E nder ɗun ɗon en yewtay, si Alla newnanii en, fii piiji tati. Aranun ɗun e ɗin piiji, en yewtay fii o gouvernement d'union nationale, mo tawata CNRD no faalaa waɗude, mo Monsieur Alpha Condé furñiti fii muɗum. En yewtay kañum kadi fii ko feƴƴi kon e nder o jemma hankin haka fewndi hannde ɗoo, ko honɗun waɗi tigi tigi ka région centrale, ɗun ka divers, hay si en développataa moƴƴa. Yewten kañum kadi ko feƴƴi kon balɗe feƴƴuɗe ɗen ɗoo hakkunde Mister Wulen e kañum manager muɗum on. Haray non hiɗen anndi, ɗun ɗoo fow hino ɗuuɗi. Mi anndaa si mi waaway timbude ɗun ɗoo fow. Alaa kulli haal en wakkiloto, yer Alla no newnirani en woo, yewte yer ɗun ɗon, e yer kadi no taagirani en woo. En yettii mo non fota fota, en jarnii mo ko tawi kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonnde ɗoo. Woɓɓe kañum bagoraaka nde moƴƴere ɗoo. En yewtay kadi fii woɓɓe e ɓen ɗon ɓe tawata haray suno no woodi e ko yewten kon hannde ɗoo kañum kadi. En torike non Alla newnanɗo en on, yen heyɗintinde e jonnde ɗoo, yo hawrindinan e sawaaba. Yo longinan kon ko tawata si mi yewti nafay, nafa mi, mi yewtu ɗon, nafa on onon kadi yewta ɓen. So hawrindini lan en e o sawaaba mi yewti ɗoo ko tawi hino nani, hara yette mo kanko dey Alla wata on mawnin fii an, wata on mabbin fii an. Si mi arnon woopitude, mi yewta kon ko tawata haray mi falji, maa mi fawñike, maa mi feggike, maa mi faayi. Haray annditee neɗɗo on o timma, wallindiren. Lelliton kala kon ko lelli, wurton kala kon ko tawata no haali. Sinaa ɗii ɗoo fow, annditee seytaane ko o ganndo, ko o mawɗo, kono ko o bonɗo. Ɓay non ko o bonɗo, mo waawi mi faljinde ka yewtere ɗoo, maa o faljina on onon ka faamu. Si ɗun ɗoo no waɗi, maa si ar waɗugol, toroɗen taw Alla wata waɗu. Yo woɗɗin mo ka jonnde meɗen ɗoo, no woɗɗinde non hakkunde funnaange e hirnaange. Yo waɗan en jonnde nden jonnde deeƴunde. Yo ittan en kala anndeeji e maapulleeji ko marɗen e ɓerɗe meɗen. Yo o huntan en haajuuji men dagii ɗin, o waɗa en e ngol laawol ngol tawata ko ngol o yiɗi o yarli. Ya Rabbal Alamin. Yo yawtan o yaafano denndaangal faataniiɓe en ɓen. Ya Rabbal Alamin. Haray hiɗen fuɗɗaade yewtere nden ɗoo, fuɗɗoroɗen nde taw suno ngon. Parce que hannde miɗo mari de très bonnes nouvelles ɗe mi yetto. Kono ɗoo en aru taw ka bonne nouvelle ji, yahen taw ka mauvaise nouvelle ji. Ko ɗun woni haray ko tawata kon en faltanooke nanugol. Kon ɗun woni ɗun, en adoray taw yewtugol faatulleeji ɗi heɓuɗen gibi asewe feƴƴuɗo ɗoo. En tout cas, ɗi tawata haray min humpitike gibi asewe on. Aranun e muuɗun ko wi'eteeɗo Jallo Mammadu Aliw, wontirnooɗo Sengo France, mo ɓe innata ka compte muuɗun Facebook, Jallo Elu. Ko yiɗunooɗo moƴƴa FRAPP on, yiɗunooɗo moƴƴa toola, mo tawata malheureusement mi waawaali yewtude e makko hay nde wootere. Kono naa ɓen tawɓe hino ɗaɓɓunoo yo men humpondir, ko ɓen tawɓe hino yiɗi ko mi woni e humpitude kon, e ko mi woni e dartanaade kon fii mun, e menen wonɓe ɓen kadi FRAPP fow. Ko ɗoo woni ko feƴƴini, mi sikki e juma on, kaa ko e asewe on, en tout cas ɗoo ko e asewe on wonnoo ka mi humpita fii mun, kaa ko e alati on. Je suis un peu perdu parce que ɗon anndi hari j'étais en déplacement. E ɓay o feƴƴini Sengo France on ton, ko goɗɗo annduɗo mo, annduɗo kadi combien de fois mo yiɗi fii toola, yiɗi kadi fii FRAPP o woni ko humpitimmi. O juulano e juma hankin Sengo France, fure on natta ko janngo woni ko surrete Sengo Sénégal. Haray oo ɗoo faatunde makko yurmii lan moƴƴa non, moƴƴa non. Déjà tawgol ngol ko musiɗɗo meɗen woni ko faati, maayi kadi e keccu, acci ɓeynguure kadi ɓaawo, ɗun ɗoo yurmii mi moƴƴa. Yurmimmi kadi ko tawata kon ko yiɗunooɗo lan, yiɗi kadi ngoo cippiro. Tawnooɗo himo joopii, mo yelii yo taw, o yi'ayno kanko kadi ndii leydi meɗen hino sanzi e nder ngurndan makko. Oo ɗoo hannde o feƴƴini, o yaari ɗun. Kono en torike Alla yo Alla waɗan mo aljanna moƴƴo, yo kon ko o wonnoo sunanaade fii mun, yo Alla newnan en enen waawen lannitaade fii mun. Haray ɓeynguure makko nden fof toraama yarlagol faatunde makko nden. E kala kadi ɓen tawɓe haray waaway hettaade. E weltanike kadi kala hettinooɓe ɓen hara waawi yaade tawoyee juulugol mo ngol hankin darii kadi fii no o fure ɗoo nattiri, haray ɓe weltanaama moƴƴa. En torike kadi kala wontirɓe ɓen Sengo Sénégal yo wakkilo yaha jaɓɓoyoo o fure daranoyoo surrugol mo. Sabu ko neɗɗo julɗo moƴƴo daraniiɗo goonga woni ko feƴƴini ɗon. Ɓay iwii ɗon kañun kadi humpitiɗen faatunde Nde tawata hari haa balɗe hino feƴƴi ɗoo, haa hankin hecci hankin hari hinaa Fatou nde wonnoɗen yewtude fii mum. Ko wondema o humpitaaka. Ko honɗum woni ɗum? Ko suka wi'eteeɗo Algasimu Diallo, jibinande Timbi Madina, wontirnooɗo senngo Algérie, mo tawata himo anndiranoo ɗeri makko ɗi o joginoo ka internet ɗoo, e nder muuɗum, Ndaaru Faama, Ndaaru Faama officiel e Ndaaru Faama tun, Timbi Madina, e wano non kañum kadi page goo ɗi o wonnoo ɓaawo mum, sankonte yimɓe kadi ɓe wonnoo wallitaade e ɗeri muuɗum. Oo ɗoo ko neɗɗo mo mi weldunoo e muuɗum. Mi yewtataa ɗin ɗi tawata haray gooto yewtaali ɗoo, sabu en yi'ii ɗoo page ji ɗin gibi yewtuɗen fii mum, ébruituɗen, woodi yimɓe bus waɗanɓe mo témoignage. Min haray ko honɗum mi mari ko mi yewtata ɗoo fii muuɗum, ko piiji ɗiɗi. Aranun ɗum e muuɗum, miɗo seeditanoo kanko neɗɗo on wondema ko neɗɗo tawnooɗo himo yiɗi diina. Mo mari kadi teddungal. Mais par-dessus tout, neɗɗo on no woniri non min, ka ɗeri amen ɗi men woni ɗin fof, men gollataano, men traitataano question innetenooɗo hari ko humanitaire, hari kala arnooɗo tawi mi, inni no faalanno haray yo yewte fii makko ka question humanitaire, ka makko mi naɓaynoo ɓe. O gollanammi ɗum ɗoo, o waɗanammi ɗum ɗoo dans une discrétion totale. Hannde ɗoo himo saare goonga, kono golleeji moƴƴi ɗi o waɗi ɗin fof, yo Allah winndan mo ɗi baraaji. Kala bonnereeji e faljereeji ɗi o waɗi, yo Allah yawtan mo, yaafanoo mo. Ɗimmun ɗum ko mi yewtata kon kañum kadi e fii makko, ko condition ji no o feƴƴiniri non. En humpitike ɗoo wondema ko depuis le 26 du mois d'août, si naa mi fayu, woni ka o waɗɗii laana, o jokki maayo ngon, ko e nder ɗum ɗoo woni ko laaku maɓɓe, ko woni ko yooli. Mi développoyay e nder ka mi yewtoyta ɗon ka divers ji fii ka nombaaji on, problème kañum kadi mo tawata ɓee jogiiɓe ɗeri ɗin hino mari. Wano kanko, par exemple, on wi'eteeɗo Jallo Algasimu, ko suka tawnooɗo hari mo gérude ɗoo page, mo heɓayno mbuuɗi e muuɗum. Mi humpitaama hari ko mbuuɗi buy wonnoo ko wonnoo heɓude e muuɗum. Min, par exemple, hari si o copiino vidéoji an ɗin, o mankataano d'ailleurs taw vidéoji an ɗin. Hay si o yeetotonoo ko lan mbuuɗi ko heɓata e mum, o anndinanoyo lan nombre de vues ji ɗi o wonnoo heɓude e muuɗum ɗin. On ka wonnoo heɓude kon, je vous assure, wonɗo arɗo leyɗe Porto heɓataano sifa muuɗum. Hay si tawi heɓayno sifa muuɗum, charge ji ɗi on tigi mari ɗin leyɗe Porto, par rapport e kanko ka wonnoo ɗon, hinaa gootum. Ko ɗum waɗi si Allah newnani mo, o heɓi leydi haa o darni suudu e ɗum ɗon. Kono ɓay neɗɗo on ka nodditiraa woo ko ɗon o maayirta, ko ɗum waɗi si o yolli e ɗan ndiyan, sabu woodii ɓe o yewtunoo e mum, o inni kanko kon ko wonnoo heɓude ɗon, o haajaaka e yimmagol yaha leyɗe Porto. Kono jaka tawi ko Terlen ɗon o nodditiraa. Naarugol waɗa feloore nden ko anndintingol tun, ɓay hino tawaa e toɓɓe ɗe yewteten ɗen ɗoo hannde fii muuɗum, on immigration clandestine. Hiɗen anndi ko yimɓe buy woni ko maayi e ɗee maaje. Yimɓe buy maayi e ɗum. Yimɓe buy lutti e koy laakoy ɗoo. Hino hasii kadi ka yimɓe buy lutti. Kanko tigi Algasimu, o traiti on question parce que wonataano fayda lewru ka tawata o waɗantaano en publication ji ka page ji makko, ka hollata yimɓe tawata maayi lutti e ɗan ndiyan. Kanko tigi o traiti on question. Kono tawi ko kanko tigi ñande goo yewtoyte fii makko wondema o heddike e ɗan ndiyan. En anndi jaka neɗɗo on ka o nodditiraa woo ko ɗon. Ko ɗum non mi woni insistirde ɗoo, ko en wattu yila moƴƴa annden oo ɗoo ko kecco maayi. Ko njelo non kañum kadi hannde ɗoo woni hino aligné, hino jooɗii fewndo ɗoo ni entre Maroc, Algérie et Tunisie, hino habbi occasion on yewtidugol e coxeeji immo waɗɗoo ɗan ndiyan. Wattane yila moƴƴa. Wattane yila moƴƴa. Wonkii hinaa ngiiru. Sakko waɗa yalta naata. E ndaaree ɗoo kañum kadi kanko gibi o naufrage ɗoo waɗi. No waawi wonde hara fewndo mo wuuri, ko ɗum en fop torinoɗen, ko ɗum en fop yelinoɗen. Kono goɗɗo maaya tawa hay fure makko yiitetaake, sakko on surre, ko ɗum ɗoo ɓuri muusude e faatolleeji ɗin fof. Yo taw ko yimɓe arata ewira ma ko tawata haray hiɗa waɗanee ɗiɗi, maayi ka maayaali. Si maayi kadi ko honno maayiri? Ɓay kadi maayi, est-ce que juulano, est-ce que surrano? Ɗum ɗoo fof no muusi. An non an wonɗo lan e ndaarude ɗoo, hannde hino metti fii ka nanaa nde yewtere. Parce que a innay ko ɓen ɗon woni ko heddi e mum, kono ko njelo lumbi. Ko ɗum ɗoo yimɓe ɓe woni e ndaarude. Inna ko njelo lumbi. Hiɗo yewta men ɗoo fii mayɓe ɓen, on alaa men yewtude fii ɓen tawɓe ɓen non kadi daɗi. Wattani yila moƴƴa, musiɓɓe. Mi alaa juutinde ɗon no mi wiiri non moƴƴa kon ko o yewti ɗoo kon, parce que eɗen mari sujetji buy yewteeɗi. Permettre ɗon lan mi yaha kañum kadi e faatunde tammere waɗunde nden. Nden tawoore nden ko e tenen talaata woni ko humpitiɗen nde. Suka goo kañum kadi wontirnooɗo senngo Monrovia, ɗum ko e nder Liberia on, wi'etenooɗo Boubacar Diallo. Boubacar Diallo eno noddirtenoo kañum kadi Fat Boy. Oo ɗoo suka faatunde makko juwan, yurmimmi. No woniri non ɗii luttuɗe ɗaa fow kañum kadi yurmii lan. Fat Boy ko on suka mo tawata men yewtidi ka réseaux sociaux ji ɗoo, men yiidaali. Kono men anndindiri ɗoo, men hoolondiri, men suusindiri ɗoo moƴƴa. Ko keyniraawo makko wi'eteeɗo Aljin Bari wonnoo sabu yo men humpondir pour la première fois. Kono miɗo waawi on yeetaade min e Fat Boy, men welduno, men jomondiri, men huuwondiri ɓuri hay kanko Aljin ko men humpondirta kon. Fii honɗun? Sabu nunɗal ko o mari kon, sabu gunndoo ko o waawi jogitaade kon, e sabu dartanagol makko kañum kadi fii ngoo cippiro. Fat Boy ko suka tawɗo, naa wonndema duuɓi ɗin no toowi moƴƴa. Kono ko tawnooɗo golle ɗe o woni e waɗde ɗen e gunndoo. Hara naa yo yaltitu, naa kadi yo wowle fii muuɗum. Hino ɓuri woɓɓe goo ko woni e yaltitude ɗe kene waɗa sonko wi'e muuɗum. Ko wonnooɗo très impliqué e parti politique ji. Himo tawnoo kañum kadi on dartaniiɗo no communauté on fii muuɗum teddira senngo Liberia. Ko ɗum waɗi ñande o feƴƴinnoo, ko yimɓe buy immii ka gouvernement ji hakkunde ɓen jogiiɓe laamu e ɓen wonɓe ɗaɓɓude laamu, woni immii ari wuu, wuu, wuu ka suudu ka maɓɓe. Ko honno woniri Fat Boy no feƴƴiniri? Fat Boy, fewndo ɗoo nii himo dogude fii élection ji ɗin ton, e ko honno tawirta fii pullo on kañum kadi teddinte hakkunde kaydiiji makko, hakkunde heɓugol makko doole ka leydi, ko wuurnooɗo kañum kadi halal muuɗum. Par exemple, si Alaji Sellu yimminoke yehiino ɗoo, terlen Liberia on ton, himo tawanoo e ɓen comité d'organisation fii no réception ji maɓɓe laatoro e hoore jam. Naa kamɓe tun kañum kadi, kala leader politique jo iwrunooɗo kañum kadi Lagine, particulièrement Fuuta, si yehiino kañum kadi Liberia, ko waawaa caw kañum Fat Boy waɗaynoo. Wallitoo mo, dogana mo, daranoo mo, dartanoo mo. Ino ton kadi piiji buy ɗi men jokkidirnoo menen e makko, ɗi tawata hannde ɗoo ɓay o laatike fure, mi waawataa yiltitaade e majji, kono anndee ɗoo, yimɓe buy tawnooɓe ino mari ɓitta ka meɗen leydi Lagine. Tawnooɓe ino ɓittinira sabu laamu hino iwtiri ɓaawo maɓɓe, hino sonja ɓe. Ma woɓɓe tawa hino marnoo problème ji hara ko fii affaire cellal maa ko nannditi e muuɗum. Kañum o wi'etenooɗo ɗoo Fat Boy, anndiranooɗo nden innde ɗon kono wi'eteeɗo Aboubacar Diallo, hino tawanoo e ɓen darantonooɓe ɗum fii no yimɓe waawa yaltirde ka leydi hara nanngaaka. Si arii hewtii kañum kadi wernee, wallee kañum kadi haa no yaltiroya yaha kañum kadi ka jananiri. O suka waɗayno ɗii ɗoo piiji fow. Ko o immii yehi waaloyi, ko mayde woni ko findinoy mo. Kanko kadi mo acci ɓeyngu, mo acci kañum kadi ɓiɓɓe. Ko honɗun non mi faalaa ɓawte toranaade mo Alla, yo Alla okkor mo aljanna, hinnoo mo, yaafoo mo, yaafanoo mo kala bonnereeji o waɗi. Ko toragol en enen fow ɗoo, yen anndu oo ɗoo o daranino en, o hettanino en. Hannde ɗoo non o faatike, kono mo acci ɓeynguure ɓaawo. Ene nde ɓeynguure makko ɗoo hannde kadi ko homɓe woni ko darantoo nde, ko homɓe woni ko yurminta nde? Mi yewtiduno e ɓeyngu makko, ko satteende njannde woni ko mi yewtidiri e makko. Hiɗen anndi goɗɗo si nawni, yehi haa o yirgike hewtoyi e saa'i goo, e yi'ay annden oo ɗoo o hisataa. Donc mayde makko yurma en kono haron kahin juhude. Kono goɗɗo yo taw hari no selli ken, haa e 22 heures mo wondi e ɗimmooɓe makko no tawa e maɓɓe, o wi'eteeɗo on, mi sikki ko Alqasim, si mi yeggitaali innde nden, tawɗo eno tawa e parti UFDG, mi sikki ko secrétaire fédéral wonɗo UFDG, senngo Mauritanie, senngo Monrovia ɗon. Neɗɗo kañum kadi tinniiɗo, wakkiliiɗo, mo tawata ko kañum Fat Boy wonno, ko Fat Boy wonno informayno lan piiji buy ko feƴƴayno Liberia ton. Wano, par exemple, neeɓiran non ka baaben makko feƴƴini, men hiwrondiri, kono men marno kadi mawɓe kummaluuɓe, mi sikki ko jeyaaɓe Nusi, wontirnooɓe senngo Liberia ton, marnooɓe compagnie, ɓen kadi ɓay feƴƴini ko kanko wonnoo ko noddimmi, expliquanimi fii maɓɓe, darii kañum kadi haa fii ɓe surra. Ko neɗɗo mo mi waawataa on wowlande haa honto, himo wonnoo un très proche collaborateur de cette lutte. Moƴƴa non. Donc, no mi wi'iri non, wota en weddito e ɓeynguure makko. Hollen ɓeynguure makko nden wonndema hari mo daraninoo goɗɗum, hari mo hittini. Mi profita ɗoo kañum kadi mi hiwro communauté wontirɓe ɓen senngo Guinée-Bissau, senngo Sénégal, particulièrement ko to Ibrahima Air Afrique, tawnoo ɓen ɓe déplacé no ɓe immii ɓe ari hiwragol nde faatunde. Wano non kañum kadi wontirɓe Sierra Leone, wano non ɓe Gambie, wano non kañum kadi ɓe Côte d'Ivoire, un peu partout dans le monde. Ko suka tawnoo ɗoo, ko suka e duuɓi, kono ko moko baaka kuuɗe. Hara yo Alla hinno yaafo ɓee ɗoo fow. On yaafoto ɗoo, mi ƴettii ɗoo beaucoup de temps fii waɗugol ɗum ɗoo, mi ndaara combien de temps déjà woni ko mi dépensi ɗoo, déjà 30 minutes. Kono wota on maapo hari ko maa mi yiltito e ɗii ɗoo. Kono ɗoo kadi woni inconvénient tawgol ngol direct ji ɗin si ɗi woɗɗondiri. Hiɗen fuɗɗaade ɗoo nde yewtere nde tawata mi jonni en mauvaise nouvelle ji ɗin ɗoo. Kono haray gibi ɗoo haa direct on lanna ko bonne nouvelle ji tun mi mari ko mi yetto on ɗoo. Hiɗon annditi fewndo wayruɗen yewtude, mi yeetino min ni, Mamadi yo haɓɓu hoore. Goɗɗum no arde. Certes, naa ɗum woni ko waɗi ɗoo hankin, naa ɗum. Kono yela ko coora. Hiɗen annditi no gasa o yii date on ɗoo, le 16 octobre 2020, c'est-à-dire balɗe seeɗa idi ɗoo yo élection présidentielle on waɗu. Hiɗen annditi goɗɗum waɗuno Kindiya. Mi janngana on ɗoo kon ɗum BBC wonno, ka waɗuno article yewti fii muɗum. Parce que apparemment en yeggitay tun, en yuɓɓindirtaa piiji ɗin si ɗi waɗi. Ɗum ɗoo ko juste divers ni. Kono ko ma udditiren ɗoo yewtere nden e o divers ɗoo. Hiɗon annditi mi yeetino on, mi jonni en ko du'aɗen waɗde. Min ni en yen duumo e astaghfirullah, subhanallah. Mi yeeti en kañum kadi, ye wi'u, "Ma ji'tum bihi sihr, inna Allaha sayubtilu. Ma ji'tum bihi sihr, inna Allaha sayubtilu." Min ni on kañum kadi, "Wala yuflihu sahiru haythu ata. Wala yuflihu sahiru haythu ata." Mi jonni en ɗon ɗi du'aɗen gollitirde. Yimɓe goy no yawitii ko on ɗum woni effet subhanallah e astaghfirullah. Yimɓe no yawitii, ɓe anndaa. Ɓe anndaa haa honto Lagine ko tuma tawi wi'uɓe ɓe laamike yehi haa ɓe sikki ɓe gaynii maîtrisude fow. Ko ɗon ɓe ɓuri wonde vulnérable. Ndaaree tun ko honno alhaali Lagine on woniri. Jamaa on immoto gera, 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 eto, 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 haa manifestation ji waɗa, yimɓe ware, nange, barmine, soke. Haa yimɓe ɓen, à un moment donné, fow inna men découragike, men ronki, men laaci. No tawa e ɗum, audio mo mi faalaa en heɗintinde ɗoo, musiɓɓe meɗen ka wi'i. Mi wowlataa innde maɓɓe nden, kono mi faala tun yo on heɗito yewtere nde ɓe waɗi nden. Nde yewtere maɓɓe, nde battini an moƴƴa, sabu e ko neɗɗo taw déjà mo mi yiɗi ko yewtata kon. Haa hannde le mi sikkaa mi yewti. Mi sikki mi heɗintini on kadi yewtere makko ɗoo. O ɗuuɗtaa yewtude, kono tuma o ari o yewti wo yewtere, yewtere nden mi taway hinde yeɗɗi. Mi taway hinde ɓendi. Mi faala yen heɗito mo ɗoo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haray yewni en ka kiikiiɗe amen alarba ɗoo. Mi salmina on monsieur Toola, mi anndaa mi lanndo on si tawi woni hiɗon e jam. Alhamdulillahi, minen ga meɗen e jam. Ay ko watti ɗon. Tigi tigi, min wayri nande hito mo seeɗa. Programme ɗin watti wa si tawi accisaama seeɗa. Miɗo anndi ɗum wonaa ɗum ɗon tun woni ko jokkaa, kono yimɓe amen gono ga jooni ɓay ɗon anndi no woniri. Woɓɓe watti men wiide ronkaama. Kono haray no wona woniri wo ɗum yo toro on. Yen ɓeydu wakkilaade, parce que menen ka tigi tigi piiji goo on to ɓurayɗi laaɓude ɗin ko e juuɗe mon, onon men yi'ata ɗi. Haray meɗen hiwri on, meɗen salmini on, meɗen welti, meɗen weltori on, meɗen weltori on. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi wowlataa innde maɓɓe ɗoo, kono ɓe annditii hoore maɓɓe, annduɓe ɓen kadi fow annditii ko homɓe. Ɓee ɗoo ka page keso ɓe addi o audio. Particularité maɓɓe on tawo, c'est que kala page keso udditaaɗo, ɓe tawa e ɓen aranɓe arooɓe branche o e page on. Mi yeggitii ko honto ɓe woni, kono miɗo yiɗi ɓe haa ko ɓe arata kon ɓe yewta. O yiɗo ɓe juutinaali yewtere nden, kono ɓe yewti ɗoo piiji ɗiɗi. Aranun ɗun e majji, wondema ko ɓe wayrimmi kon, Hino woodi wonɓe e yeetaade ɓe inna, "A, toola kadi fanki." Jooni non toola kadi fanki on no mari firooji ɗiɗi. Ko toola fankinaama, maa ɗun alhaali fankinii toola. Ɗii ɗoo non ɗiɗi non wonande ma ɓee tawɓe hino mari suno, yo wakkilo ngo cippiro ɗoo haa ngo lanna, si mi fanki haray ɓe maapii. Ɗun ɗon ko go'o. Ɗimmel muuɗun ɓe anndini, si tawii kadi kon ko mi fanki ɗon kon duumike, woɓɓe goo kadi ɓerɗe muuɗun lo'ay jooni. Ko ɗun waɗi si ɓe inni ko yer ko mi yewti woo kamɓe, ɓerɗe maɓɓe waalii, ko ɗoo ɓe arata ɓe heɓa information. Ɗun ɗoo ko donngal tiiɗungal, ko teddungal nii woni ka hoore. Sabu, ngoo cippiro menen tun men gaynataa ngo. Ngoo cippiro no hecci gooto tun, no hecci toola, no hecci équipe toola on tun, no hecci FRAPP on. Ngoo cippiro ngo wonɗen ɗoo e muuɗun, ko maa wallindiren e maggo. Mi yiɗataa tawde hara ko yen wowwa faar vélo, ko yer ko pedala wo jalbi. Mi yiɗataa kadi yen wowwa wonɗo e hoore vélo, ko yer ko pedali wo o dari. Sinaa ɗun o yanay. Mi yiɗataa ɗun. Mi faala ngoo cippiro hannde ɗoo, ko yo taw ngo résumetaake e neɗɗo, parce que neɗɗo on ko maayoowo, neɗɗo on ko nawnoowo, neɗɗo on ko ronkoowo. Ko hulɓini mi hannde ɗoo, ko Alla dandu si goɗɗun waɗii lan ɗoo. Haray ko honno ngoo cippiro ngo warrata? Ɗun ɗoo no maapinimmi. E tele en fuɗɗorii yewtere meɗen nden ɗoo, yewtugol fii ɗii faatulleeji. Ɓee ɗoo fow ko sukaaɓe woni ko faatii. Ɓee ɗoo fow ko gooto wonnoo nawnuɗo e maɓɓe. Ɓee luttuɓe ɗoo fow ko heccuɓe woni ɲande goo tun findinara ɓe wonde maɓɓe maayi. Ɓe feƴƴini. Mi weltorii non ko ɓe waɗi ɗoo kon. Mi profita ɗoo non mi rassura jamaa on fow. Wondema ngoo cippiro ɗoo ko gootel e piiji ɗiɗi ngol darortoo. Ko min mi heddoo e muuɗun. Hannde kadi haray cippiro ngol senngo an min ngo darike heddorike ono. Maa ɗun, Alla okkora en kutu, hewten ka faalaɗen ɗon, hannde kadi cippiro ngon non ngo lanna. Ko gootel e piiji ɗii ɗoo ɗiɗi. Kono fellitee, mi yi'aali ngun coggu ngu goɗɗo waawatammi soodude ɗoo haa mi dartoo. Mi yi'aali kadi ngol kulol yaltitoowol ɗoo haa mi dartoo. Mi yi'aali ɗii ɗoo ɗiɗi. Mi yi'aali ɗi. Nawnaare non no waawi waɗude. No mi wi'iri non, nawnaare nden hino jokki kadi ka mi wi'ɗaa kon. Nawnaare e mayde si arii, ɗon naa onon naa min. Ko muyɗe Alla ɗen, en jaɓiray non. Kono si naa ɗii ɗoo on, hara ko wi'ugol ngol yahay haa mi décourage o ngoo cippiro ɗoo. Si ngoo cippiro ɗoo yehi haa heddike min tun e maggo, maa min tun e équipe on e maggo, menen tun e FRAPP on e maggo, min continuay ngo. Naa yimɓe ngoo cippiro wona waɗaneede. Hay si tawii fii yimɓe ɓen kadi no tawaa. Kono naa yimɓe ngoo cippiro. Ngoo cippiro ko ngo kafuɗen, ko enen tigi. Hannde ɗoo on n'a pas le choix que de continuer. En alaa ɗun. Dambugal goo alaa. Donc, mi yi'aali ngun coggu aroowo ɗoo haa inna oo ɗoo kadi soodaama, o fankinaama. Maa parce que awa luttuɓe ɓen kañun découragike maa ronki menen men dartike. Non, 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 non. Ngoo cippiro ɗoo, yimɓe maayii tellement e maggo, qu'on n'a pas le choix que de continuer. Mi faala non kadi mo kala mon yo jogo ɗun ɗoo ka ɓernde muuɗun. Surtout en arii haa ka woni e lannude ɗon. En hewti lannugol ngol ko lannu ɗun. Mi répéta, lannugol ngol ko lannu ɗun. Mi neeɓii o wi'ude lanni, kono cette fois-ci non encore en ɓurti kañun kadi ɓataade ko lanni kon. Kono à condition wota en jaɓu jooɗagol habboroo oɗa. Ko condition on non. Hannde ɗoo non, je suis au regret de constater que Monsieur Alpha Condé est en train de revenir en force. Ko ɗun waɗi si mi inni, so ndaarii publication ji amen ɗin, gibi ɗun ɗoo fuɗɗi, on a fait trois publications. Publication arano, mi wi'i Saraka Tala. Mi yeto on ko ɗun woni ɓaawo ɗii publication ji tati. Publication ɗin mon, min waɗi Padre. Padre ko Alpha Condé. Mi waɗi force e makko. Publication tammo min inni on, les Diakanké sont forts. Ko ɗun woni ɓaawo ɗii ɗoo tati, mi fensitana on. Parce que woodi ay woɓɓe goo tawɓe ɓe weltaaki ɗun, ɓe inni wo ko communication amputé min waɗi. C'est-à-dire min laɓɓinaali, mi laɓɓinana on ɗoo awa. Sarakatala on, ça signifie que ngi mascarade ngi ɓe waɗi ɗo fop, parce que ko théâtre woni ka ɓe joui ɗo kon. Sadaka on o woopata. Sadaka alaa, ko tawi kon hino saati laatoto si Alla jaɓi. Yo ɓe waɗu non ko ɓe woni e waɗde kon fow. Parce que ko panique ngi woni ka ɓe woni e waɗde ɗo. Mi fensitanay on. Hay si na hannde, janngo mi laɓɓinanay on moƴƴa ko honɗum feƴƴi. Kono welte moƴƴa. Fellite. Ko mi wi'i on kon fee faa fee, fee bara faa. Ari. Ko ɗum waɗi si mi fuɗɗori naane yewtere nden. Ko feƴƴunoo kon le 16 octobre 2020. On tuma kadi Monsieur Alpha Condé yelino coup d'État. Fii no ɓe waawa yaade ɓe nangira ɓen ɓe ɓe tanƴini on tuma ko ɓe obstacle. Ko Kindiya ɗum waɗunoo. Mi humpitii fii muuɗum, mi noddi deux leaders. Ɓe tawata mi yiltitotaako ɗo, mi wowlino ɗum e direct ji am. Mi yeetii goɗɗo e maɓɓe on, hannde ko satti ɗiɗi wo yo yimɓe wonu ka suudu ma. Wota waaloro nii dey goɗɗum hannde no waɗde ka jemma ɗon. Mi yeetii oya on ko satti ɓiɗi wo an kadi iwu e nder saare ɗon immoɗaa arta. Pas directement kanko, mais à travers canaux de communication ji. Mi watti ɗon kañum kadi, si mi jonni détail ji ɗi moƴƴa, on annday wonɗo. Mi haaɗa ɗon tun, ka o yeetanoo ɗon yo geru, o yalta nden ñande ka nder saare ɗon. Oya kañum kadi yeeta ka wonɗaa ɗon wota diru, kono geru yimɓe ara encercle suudu maaɗa ndun. Parce que tawi min hendike information o. Ɓay ɓe arii nden ñande ɗon, ko honɗum BBC wi'unoo par rapport e kon ko feƴƴi ɗon kon, mi janngana on ɗo moƴƴa. Parce que en yeggitay tun woni enen ko woni e feƴƴude kon. Ko waɗi ɗo ni il y a juste 3 ans, kono en yeggiti. BBC ko honɗum wi'i, ino ɗo article on. Ɓe titre ɓe ni tentative de mutinerie dans le camp de Kindia en Guinée. Ko ɗum wonnoo titre maɓɓe on. E ko honɗum ɓe wi'unoo e nder article on? Kindia est une localité de la Guinée située à 130 kilomètres de Conakry. Cette localité abrite une base des commandos rangers de l'armée guinéenne. Ko ɗum ɗo woni ka ɓe waɗi kon ka titre maɓɓe. Wota mi naatan e lecture wi juutungi, parce que vidéo on o juutay tun, ko woni essentiel kon ko yon faamu ko honɗum ɓe yewtunoo. Ɓe explique ɓe inni wo kon ko waɗi ɗon nden ñande ko pinkaaji yimɓe nani no fella e nder on jemma ɗon. Alkamsaare no weetude juma. Ɓay felli nden ñande, jamaa on fof paniki, no yi'irɗon ɗo ni ko waɗi ɗo kon kadi waɗi. Weeto e bimbi information ji ɗiɗi yalti. Oya information arano, yaltunooɗo bimbi on, wondema ko mutinerie. Ko ɗum waɗi si titre on déjà inni mutinerie. Ko honɗum woni mutinerie? Ko tuma sooriiɓe tawi weltaaki, ɓe décida non kamɓe kadi ɓe holla e mettu ɓernde maɓɓe, ɓe rebeleto. Hiɗen anndi 2 et 3 février waɗuno. Ɗon non kañum kadi ko sifa muɗum wo waɗi, taske hiɓe faalaa yo cogguuji ɗin ɓeyda e condition de vie maɓɓe on. Annditen non, Mamadi Doumbouya ko ɗon yahayno wonde waɗa formation ji makko. Ka hombo? Ka Sadiba Coulibaly. Sadiba Coulibaly ko kanko wonno e gérude kango ɗon. Nden ñande non bimbi inna wo ko ɓen sooriiɓe woni ka memmini. Wonoy haa terlen ka weetoyta ɗon moƴƴa, terlen ka walluha, information goo yaltoy, na mutinerie. Ko élément ɓe radiyaaɓe ka nder armée immi ari attaque on camp parce que ɗimmooɓe maɓɓe hino sokanoo ton fii argol libéra ɓe. Waɗen ɗo non pause. Comme par hasard, ɗo kañum kadi ko maison centrale ka inna ancien militaire ɓe kañum kadi hino nanga, hino joga. Wattane yila moƴƴa, le diable se trouve dans les détails, mais l'ange se trouve dans l'analyse et l'observation. Mi yeetike on ɗum toujours. Jentite moƴƴa fii on faamu qu'est-ce qui se passe. Parce que mi yeetike on ko communication ji tati men waɗi. Wi'ugol ngol Sarakatala, wi'ugol ngol Padre Force, c'est-à-dire Alpha Condé, et troisièmement, on wi'ugol ngol les Diaranké sont très forts. Han jooni non kaka Sarakatala wonɗen ngoy. On non Sarakatala mi faala yon jentito moƴƴa. Ɓay ɓe immike ɓe ari ɓe attaque on camp Kindiya. En fof en yii vidéo mo Mamadi woni e daasude fureeji. Kono wonno ko feƴƴunoo nden ñande jemma. Monsieur Alpha Condé, ɓay o tanƴinike wondema coup d'État eno waɗde hoore makko. Annditen taw o naɓiino Idi Amin. Fii wota coup waɗu hoore makko. Sooriiɓe goo kañum kadi forestier ɓe memmininoke fewndo élection législative ji ɗin kadi waɗayno. Miijitee moƴƴa, ko mi woni e yewtude on ko yiltitoɗon kañum kadi e toɓɓe ɗen fow rambobinon film on ndaaron, ko mi woni on e wowlande ɗoo kon fow chronologie on. Sooriiɓe memminino fewndo innano référendum on. Ɓen hay neeɓaali ka ɓe ñaawaa ɗoo. Ɓe ari ɓe nangi ɓe. Ɓe immii kadi ɓe yehi haa ɓe naati ka quartier ji, ɓe yawno on tuma kañum kadi sengo cimenterie ndin ton. Ɓe yehi ɓe felloyi ton e yi'uno vidéo ji ɗin on tuma ɓe inni wo ko forestier ɓe wonno ka memmini. Comme par hasard ɓe inni ko forestier ɓen on tuma kañum kadi. Ɓen ɓay ɓe nangaama ko yela non on tuma Monsieur Alpha Condé wonno ko waɗi. Ɓen memmininooɓe on tuma, ko ɓe wi'unoo wondema ko ɗimmooɓe maɓɓe formanooɓe nun to honno ko Kaliya, ɓen salaa ƴetteede. Ko proche ɓe nun kañum monsieur kañum Dadis Camara ɗoo, wonnoo ɓen memmininooɓe. Parce que ka transition 2010 ɓe recrutanoo, ɓe yehi ɓe forma haa gasi ɓe salii ɓe ƴettugol. Ɓee ɗaa non memmini wi'ugol ngol wondema ɓen hino duwa rétablisseede. Ɓe nangi woɓɓe e maɓɓe ɓen ka Kan Samori, ɓe nangi woɓɓe ɓen Kan Alpha Yaya, dogunooɓe ɓen ɓe immii ɓe yehi ɓe jokkiti ɓe ka banlieue, ɓe fellindiroyi e maɓɓe, ɓe nangoyto woɓɓe goo kadi ɓe immii ɓe artiri. Ɗum ko terle mois de mars waɗirno, février, mars. Octobre, tawi Monsieur Alpha Condé décidi waɗay o forfaiture makko ɗoo. Kono himo anndi woɓɓe goo no ñoññinanii mo ka kanji fii nanngugol mo. Ko on tuma karmokooɓe goo yeetii mo, wondema remplaçant mo on ko Mamadi o wiyetee, kono o miijotaako ko Mamadi oo ɗoo. Ɓe immii ɓe yehi Kindiya, ɓe formanti ɗon kuu mo ɓe waɗata on. Ɓe ari ɓe felli on kan ɗon, ɓe wari wiyetenooɗo on tuma Mamadi Condé, proche jo makko non, tawɗo kañum kadi ko dartantonooɗo mo. Ɓe waɗunooɓe ɗum, ɓe dogi, ɓe yaadi e mes, ɓe yaadi e aalaaji, ɓe yehi ka buruure. Ɓen han jooni ɓe ka buruure. Mi wowlataa ɗoo inɗe maɓɓe. Kono goɗɗo e maɓɓe ko neɗɗo tawɗo, mi jonnataa ɓe hay on indice ɗon. Kono ɗoo anndee tun ko baskotiyeeɓe. So ndaaray o wi'eteeɗo on ɗoo Malik Kamara. Kanko o mo ɓe innata on ko honno ko Socé Lambansé, Hajja Maymunatullahi. So ndaaray ɓe, hay bimbi ɗoo waɗi direct expliquegol o inni na élément ɓe maɓɓe ɓen. Ɓen ɓe dogiduno e aalaaji. Ko baskotiyeeɓe, mais plus particulièrement moriyaneeɓe. Ɓen e kañum Monsieur Kasori, hiɓe mari di lien. Monsieur Kasori kadi ko woni kon ka kaso, ɓen weltoraaki. En tout cas, mi alaa naatude e détail ji ɗi moƴƴa tun, concentré tun, anndon kon ko ɓe imminoo ɓe ari ɓe waɗi Kindiya ɗon. Ɓe ari ɓe waɗi on wi'etenooɗo ɗon, laaminooɗo ka, on ɗon wi'etenooɗo Mamadi Condé. Parce que tawi ɓe yeetaama ko wi'eteeɗo Mamadi, kono ɓe miijotaako ko Mamadi on wonnooɗo e sécurisude Alpha Condé on tuma waɗata ɗum. Kanko hay e hikkinoo yeeso, yehi, inni no yehi vanzagol on ɗon. Warnooɓe mo ɓen dogi, ɓe yehi, ɓe jokkitoy ɗon, ɓe nanngoy paykoy ɗon koy tawata ça n'a rien à voir, ɓe felli ɓen haa gasi. Ɓe nanngu ɓe haa gasi si ɓe felli ɓe. Na wonnooɓe e dogude, ɓe nanngu ɓe haa gasi. Ɓe yewtidi e maɓɓe, ɓen salii wowlude luttuɓe ɓen honto woni. Ɓe felli ɓe à bout portant, ɓe immi ɓe waɗi ɓe e nder ɗen ɗumaaje ɗon, ɓe daasi ɓe. Fii on anndu ko waraaɓe à bout portant, ndaaree fureeji ɗin ka wona daaseede ɗon ka pick-up wal. Conci maɓɓe ɗin hino ɓortaa. Conci maɓɓe ɗin hari no ittaa. Ko ka ɓe gayni ɓe, ɓe ɓortuno ɓe few, ɓe joƴƴiniri ɓe no yiirɗon non, ɓay ɗuma on no ko feƴƴunoo kon tan Dadis. Ɓay ɓe nanngoyi oya ko honno hay ɓe innata mo, o mo ɓe nanngiroynoo terlen ɗuma honno, terlen fori kari to, kono hay ɓe innata mo moodi ko, honno moodi on mo ɓe wari de manière très sauvage, kono hay ɓe innata mo, ɓe yaltinay goy ka ɓe haɓɓi mo, kanko e debbo hari ɓe wondi, hiɓe haɓɓi mo, kono moodi hay o innete moodi ko Begre, Begre, wi'eteeɗo Begre on. Ɓe hendino ɓe kamɓe kadi, ɓe ɓortiri ɓe no ɓen ɗon ɓortiranoo non. Ɓe tortiri ɓe ko ɓay ɓe gaynii ɓe warugol, si ɓe ƴetti conci ɗin ɓe ɓorniti ɓe. On anndi ɓornugol fure no metti fii. Na wonɗo o waawi ɓornugol fure. Donc, kon ko mi woni e yiltitanaade on ɗo e muɗum, ko hollugol on tun le même cheminement, la même procédure waɗunoo ɗon ɓe tan Monsieur Alpha Condé, kon kañum kadi woni e waɗde ɗo. Mi yeetike o min ni yela ko coora. Sa yelike goɗɗum waɗay. Jooni non, han jooni koye pause on wonɗen. Hiɗen anndi Idi Amin naɓano Kiba. Sadiba ɗo kañum kadi naɓaama Kiba. Hiɗen annditi kañum kadi à quelques jours waɗugol kon ko ɓe wonno waɗde on forfaiture maɓɓe ɗon, Ɓe formantuno kon ko ɓe wi'i ɗo wo ko tentative de mutinerie, tentative de coup d'état, deux versions. Wonɗo waɗde coup d'état ko Kindiya waɗata on coup d'état, président on hino Conakry. Ɓe adori ɓe wi'i mutinerie. Ɗimmel muɗum ɓe wi'oy wo ko arɓe échappingol prisonnier ɓe. Itten non pause on, waɗen kadi pause ngo ɗo. Neeɓaali ɗo kasooji ataakaama ka. Ɗin kasooji ataakaaɗi. Conakry, Koya, Sigiri, e Pita, ka, e Kankan kadi. En même temps ɗiɗo fof ataaka. Kono goɗɗo e majji ɗon en particulier ɓay ataakaama mo Koya on. Ko deux attaques de suite ɓe waɗi. Ɓe ari ɓe acci kay, ɓe ataaki palais de justice on, non, ɗuma kan honno tribunal on. Koya. Ɓe ataaki kañum kadi prison centrale on. Ko homɓe ɓe dogidunoo e muɗum ɓay ɓe wi'i ɓe ataaki ɗum? Ko civil ɓe ɓe yaltinno. Ɓe innano en ko yeeyooɓe haako wonnoo ko dogi. Wo ko yeeyooɓe haako doginanoo nder ton. On tuma si ɗon anndi, si mi arno ɗo min ni on, yo ɓe wowlu goonga on ko homɓe ari libéra. Yo ɓe wowlu ko homɓe arana. No woodi piyun kun o faamaali ko woni e feƴƴude fewndo ɗo ni ka nder armée. Mi faala non yo on faamu ko moƴƴa. Mi faala kadi yo watta yila e makko moƴƴa. Mamadi maîtrisa hannde kadi armée makko on. Gooto non kañum kadi maîtrisa armée on. Ko yuumugol hari wona. Ko yuumugol. Est-ce que hari ɗon anndi armeji wujjaama ɗi majjiide ma ɗi suuɗaama ka palais Mohammed V? Hari ɗon anndi ɗum? Est-ce que hiɗon anndi sooriiɓe fewndo ɗo ino soka, wonɓe ka palais e wonɓe ka élémentji ka force spéciale, woɓɓe e maɓɓe exécutama, woɓɓe e maɓɓe laawike, hiɗon anndi ɗum hari? Ko ɓee ɗoo non e Mamadi waɗi ɗum non, koy ko waɗi kon fow. Woɓɓe waraama. Mort mystérieuse, mort anndaaɗo. Woɓɓe ino soka, woɓɓe ino laawi. Ko kanko non e ɓee ɗoo waɗi ɗum non ko waɗi kon fow. Hari ko Michel Lamma wonno e rempart makko on. Ko Michel Lamma wonno pot de fleur on. Ɗum ɗon non gayni bonude. Est-ce que hiɗon anndi PV ko Michel Lamma naadi mo ka sooriyaagal? Est-ce que hiɗon anndi ɓee wonɓe hannde ɗoo nii ka Baarwal, woni ko Dadis Ba, woni ko Ceegboro Ba, woni ko PV Ba, woni ko Marcel Ba, e kamɓe clique maɓɓe on fow? Est-ce que hiɗon anndi ɓee ƴettuɗo ɓiɓɓe muɗum e neveuɓe muɗum naadi ɓe ka l'armée, naɓi ɓe fii yo ɓe formoyo moƴƴa? Kadi ɗon anndi ɗum? C'est sûr, hiɗon anndi. Awa ɓee non ɓe weltaaki yi'ugol oo procès ko woni e waɗde ɗoo kon. Kono hari ɓe kujineede, hari ɓe faaminaneede wondema ko montage, wondema ɓe waɗay tun woni no woni ɗon e wowli na procès wona e waɗeede. Ko simulacre de procès wona waɗeede. Kono ɓe yii, ɓe faami, e ndu muraadu ɗoo jooɗoɗen tun wedditoɗen. Parce que o mo ɓe innata on Gono Sangare, Mamadi Igbe kana. Mamadi fii ma jiiɓike. Hiɗa yurman mi hari, kono jooni a accii lan yurmugol. Nda ñande mi wowli, mi adressike e makko, kono on faamaali. Mamadi hannde ɗoo hakkille ɗen sotti taw, ko ɗum mi faalaa yo on faamu. Mamadi hannde ɗoo alaa ɗaanaade. Mamadi hannde ɗoo no anndi ko woni e feƴƴude kon ka hoore makko. Mo anndi kadi ko woni e feƴƴude kon e hoore makko. Ka hoore makko, e hoore makko. Mo anndi. Ɗum ɗoo fow mi yeetike on ko saraka taala on wonɗen e mum. Aren non jooni e ka waɗɗen ɗon ngoddere nden holluɗen padre e fort. Hiɗa anndi non, woɓɓe goo na hakkil heɗitorta nde yewtere nde mon e yewde ɗoo, ɓe heɗitoroo lan ɓernde. Mi torike on yalte, e nder direct ɗoo si ɗon mari ɓernde, yalte. Kala non tawɗo eno mari hakkil, yo udditu hakkil ki moƴƴa, o nana ko moni mo yewde kon. Parce que ko moni e yewde ɗoo kon, mi fuɗɗinoke yewtude ɗum gibi 2022. Mi insistoyi 2023 ɗoo début d'année. Min ni laamu no wayi wa debbo. A hettanto mo, a ittanay mo, a suusanay mo. On tuma yimɓe ari ini, "He, balle perdue, balle perdue." Hannde kadi toola ferike balle perdue wal. Hiɗo anndi kon no mi wowla hen. Neeɓiraal no mi watti waccude kañum Monsieur Alpha Condé. Mi oyo ɗo kadi soodama. Toola, toola kañum kadi naati e ɗum on game. O yii. Miɗo anndi e ko mi woni. Le 3 avril 2023 ɗo, Pondo ari no duwanoo waɗde. Ɓe ronkin nantondirde ton hakkundeeji maɓɓe. Deuxièmement, kañum kadi, Monsieur Alpha Condé ronkinantondirde e leader politique jo ɗo. Parce que tawi ɓe induisi mo e erreur. Sinaa ɗum haray no neeɓi ka ndu muraadu ɗo lanni. Si ɗon annditi, Kasori, on tuma ino duwano arde feƴƴa ka baarowal. Kasori windi on tuma lettre, binde ɗen balɗe ɗon wondema, si tawi de lutti, si ɓe aray ɓe ƴetta mo ka waali ka danki ɗon ɓe naɓa mo. Au même moment kañum kadi tawi hombo goo kañum kadi no nawni. Damaro. Amadou Damaro kañum kadi tawi no nawni. Ɗon sikka ko honɗum retardinnoo ɓen jaɓugol ngol argol affronta ngal baarowal. Hakkil mi woni on e yewtirde. Ko honɗum ƴettunoo ɓe sooriiɓe imminanooɓe naɓanooɓe Kankan? Ɓe inni on tuma wo Aliya dogi. Camp militaire immi ari Kankan on tuma débarqué. Ɗum wiide ko honɗum waɗnoo ɗum. Mamadi no anndi ko mo woni e wolde ɗo kon. Wonɓe ɓen kañum kadi ka laamu no anndi ko mo woni e wolde ɗo kon. Parce que contrairement aux autres, réunion ji ɓe waɗata nder ton ɗin, ɗi fop nde ɓe waɗa ɗi hara miɗo anndi. Meɗen anndi ɗi. Ɗi fop, kala kadi ko mi yalti mi wowlani on ɗo, ko neeɓa ma yaawa, o wi'oyay kañum kadi ko mo woni e wolde kon. Kala kadi ka mi wowli mi maandinanay on, mi yeeto on, min na yiltite référence kaarijo, parce que tout est écrit. Yiltite référence kaarijo, ndaaron huunde kaari, ko honɗum mi wowluno. Miɗo waawi on ay jonnude direct on. Si ɗon marno accès page on, miɗo waawno wiide, yahe ndaaron page kaari, ɓuray si mi jonni on période ji ɗin. Mars, avril, mai, ko honɗum mi wonno wowlude on tuma. Je sais très bien ce qui est en train de se passer. Annduɓe ɓen kadi fof hino anndi. Awa Mamadi no yehi haa o yii iiji ɗin tati ɗi gaynii timmude e hoore makko. O gaynii no wonde hannde kadi paniqué, parce que Monsieur Alpha Condé gaynii mo hulɓingol. Monsieur Alpha Condé hollii mo combien de fois o gaynii wonde déterminé o yottoto. Yawre nden o ittay nde. O ñawnday ɗum ɗo. Ko ɗum woni ngii panique wii ɗo. Parce que Monsieur Alpha Condé ka jooɗii ton, kanko o ɗaanaaki goy. Il ne blague pas. O alaa fijude. Anndi ton non ko mawɗo mo duuɓi 80 e goɗɗum wonɗe yewtude ɗo fii muɗum. 90 woni Alpha Condé. Parce que ko windi kon tun kaydi. Ko 87 ans ka ko jelu. Anndi ton ka woni ɗon, o alaa ɗaanaade. Fii makko alaa deƴƴude. Tellement que tawi o paniki ni kanko Mamadi. Mamadi finalement hino préparade fewndo ɗum ni noomugol premier ministre jo tawɗo ko yaltuɗo e gouvernement makko kanko Monsieur Alpha Condé. Mi jonna on information ɗo. Je vais mettre du sable aujourd'hui dans votre fonio. Hannde ɗo, mi jiiɓay on hannde ɗo kadi moƴƴa. Parce que hannde kadi o programme makko ɗo o bonay. Je suis désolé pour cette personne-là. Je suis désolé. Mais ko hollugol on combien de fois ka wonɗon ɗaanaade ɗon, ko ɗo ka wonɗon suuɗude ɗon, ko ɗon mi woni arde waɗa. Un peu de sérieux. Un peu de sérieux. Monsieur Alpha Condé, tooñaali. Oya, honno? E, kono wiyete modi, honno? Wori Sanda. O tooñaali Wori Sanda. Mo anndi ko woni e wolde ko. C'est-à-dire, Mamadi a gaynino bonnude, c'est trop tard. Si ɗa faala hannde ɗo ko Alpha Condé nomata président, sa faala artiray ɗo hannde Alpha Condé comme président, ko fokkintini kon sarakata la dartotako. Il ira jusqu'au bout. Il se vengera. Il se vengera et il va en fait laver l'affront. C'est ce que j'aime en Alpha Condé. C'est-à-dire, c'est un animal politique. Quand il décide, il ira jusqu'au bout. Et tu as un gros problème. Parce que il va revenir. Il va laver l'affront. Ça ne plaira pas à ceux qui regarderont ce direct et qui diront que qu'est-ce qui se passe? Toi là qui est en train de faire la promotion de retour d'Alpha Condé au pouvoir, c'est un fait. C'est un fait. Je suis d'ailleurs surpris que je sois là en train de faire la promotion et vanter le mérite, je suis en train de faire la propagande pour Alpha Condé. C'est étonnant, mais c'est un fait. Il faut rendre à César ce qui appartient à César. C'est-à-dire le vieux, malgré, regardez d'abord, il y a eu un coup d'État contre IBK. Il n'a pas survécu. Alpha Condé est plus âgé que IBK. Ou peut-être le même âge à peu près. Malgré toute l'humiliation qu'il a subie, il a même perdu son épouse. Mais il reste combatif, fort. Il est en train de perturber le sommeil d'un jeune de 40 ans. Ça ne vous surprend pas? C'est-à-dire, il faut reconnaître la bravoure, la combativité, la pugnacité de ce vieux. Sincèrement. C'est-à-dire, Alpha Condé est en train de faire ce qu'il sait le mieux faire, s'opposer, déstabiliser, jouer, pousser des pions pour venir. Parce que tout ça là, toute cette machination-là, tout ce théâtre-là, c'est parce que tout simplement, Mamadi est paniqué. Mais Sarakata là, cette panique-là, tu n'échapperas pas. Ce gouvernement qu'on t'a conseillé de faire là pour calmer les RPGistes parce qu'ils sont en train de se remobiliser. Et le RPG, quand il se remobilise là, ce n'est pas comme quand un autre parti politique se... C'est pas la foule, en fait. Le RPG, c'est pas la foule. Le RPG, c'est la stratégie, c'est la force de frappe. Quand le RPG frappe, c'est la force. Ils sont pas nombreux, mais quand ils frappent, ils frappent là où ça fait mal. C'est ça leur force. Il faut reconnaître ça. C'est peut-être les gens diront, ah, pendant son absence, il a été acheté, il a fait. Pensez ce que vous voulez. Je vous donne les faits tels qu'ils sont. Les faits et rien que les faits. Maintenant, le commentaire est libre. Vous pouvez commenter ce que je suis en train de dire. Je m'en fous. Je suis aujourd'hui très content. Au moins, regardez. Mamadi vient de commettre trois erreurs de suite. Trois erreurs de suite. Il prend Sadiba, il l'envoie. Il arrête le jeune Michel. Et aujourd'hui, il fomente cette évasion. Voilà pourquoi j'ai dit que les Yaranké sont forts. Et le troisième point. Parce que Lamine Guirassy, grand Nira, sincèrement, tu es un grand. Si tous les Yaranké étaient comme Lamine Guirassy, il y a longtemps que le pouvoir allait être un pouvoir Yaranké à vie. Souvenez-vous, le 5 septembre, le média qui était au cœur des événements du 5 septembre, c'était encore le groupe Hadafo, à travers Moussa Moïse. Comme par hasard, ils étaient les seuls au cœur de l'actualité. Et ils savaient ce qui se passait. Même Babila l'a dit. Là encore, comme par hasard, édition spéciale, c'est encore eux qui sont au cœur de l'événement, avec des questions plutôt que de donner des réponses. Il a fait encore exploser l'audimat. Il a fait d'une pierre trois coups. D'abord, comme le 5 septembre encore, c'est lui qui oriente l'idée, c'est lui, c'est sa radio qui oriente en fait l'actualité. Tout le monde, comme le berger oriente son troupeau, tout le monde. Et depuis quelques jours, depuis quelques mois, même la rentrée, la saison là, on était à combien ? 500, 700 vues pour les grandes gueules. Mais j'ai entendu Tamba dire, nous sommes à 7000 vues. C'est-à-dire 7000 personnes qui étaient en train de regarder sa chaîne. Et pendant combien de temps il a tenu tout le monde en haleine ? Non, vraiment, les Yaranké, si tout le monde était comme Lamine, ça aurait été, c'est-à-dire, tout le monde a gobé, tout le monde a suivi ce théâtre Bollywood, quoi. Hiɗe yurmi. Sincèrement, ɗe yurmi. Parce que ko émotion wonɗe waɗirde politique. Na hoore. Hiɗen yeggita kadi trop. Ɗe weli weddintinde a. Yela ko coora. Mamadi yelike ɗum ɗo. Alpha Condé ɗaanaaki, mi wowli, mi wowlitike, mi insista kañum kadi. Ko onon non sikki Alpha Condé no ɗaani. Alpha Condé ɗaanaaki. Mamadi no anndi Alpha Condé ɗaanaaki. Membre de gouvernement kadi no anndi Alpha Condé ɗaanaaki. Ko ɗum waɗi, si woɓɓe ari sowndi mo kanko Mamadi, fii ya deƴƴin fii o mawɗo, geru moƴƴintina an e yimɓe parti on. Moƴƴin gouvernement d'union nationale mo tawata projet mo kanko Alpha Condé o fuɗɗino on lannito on. Hiɗon anndi ti mi yeeti non ke on Alpha Condé arno noomude premier ministre yo iwɗo Fuuta. Ko yon projet o wonno si coup d'état on waɗa. O réconcilia kanko e Fuuta. E nder on gouvernement ɗon, parti politique ji ɗin kañum kadi de l'opposition hari proposi ɓe wonooɓe kadi ka gouvernement. Ko on dossier ɓe inni mo yo réactive. Kulol makko Monsieur Alpha Condé. Ko ɗum no Monsieur Alpha Condé yalti ka assemblée générale maɓɓe wannooɗo on asewe feƴƴunooɗo ɗo, o wowli fii ngin sonsoliwi. O anndini wonndema on gouvernement ɗon waɗata. Yo ɓe jokku haajuuji maɓɓe, circuler, y a rien à voir. Pendant ce temps, enen ko honɗum wonɗen e waɗude? Ko honɗum wawɗen maƴinde mo ɗo haa tawata o waaway waɗude ne serait-ce que exigence men ɓurkun e fanɗude? C'est-à-dire, woɗɗitoo fiɗa ɓattoo woopa, sa nanii ɗum ko Pullo Fuuta. Hiɗen ari ɓattii, hiɗen woopa ɗon, goɗɗo ino woɗɗiti à distance no fiɗude. Ko nii kadi ɓe fiɗirta tout le temps. Parce que na hakkil wonɗen gollirde. Na détermination. C'est-à-dire, en fow ko en opérateur économique. D'ailleurs, je dirais, woni opérateur comique. En iwino jooni ka opérateur économique, e yeyno jooni ka opérateur comique. Cippiro ngon en alaa ngo waɗude, en waɗinkinto ngo woni. Pendant ce temps, no woodi woɓɓe jooɗiiɓe jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Ɓe alaa yewtude hay fus fina politique. Ko honno ɓe déstabilisirta mo kanko Mamadi? Ko honno ɓe infiltirta? Ko honno ɓe waɗata ɗum ɗo? Si ɓe waɗii ɗum ɗo, ko honno ɓe hikkirta ɗum ɗo? Kamɓe ko ɗum ɗon ɓe jokki. Mais si Alpha Condé no mange ke politique, no boit ke politique, no dort ke politique, no tout ce qu'il fait c'est politique. C'est ça un politicien. Kono sa wi'an hiɗa waɗde politique, ko si hoyi hiɗa nder ton, si satti a diri, ko ɗum o ka audio ɗo wowli. Mutande nde une semaine, woɓɓe déjà découragé ke. Alpha Condé gibi o yaltinaaka laamu ɗo immi o yehi. Himo jooɗi ka o jooɗi Turquie. 2 ans. Han jooni woɓɓe décourageaki no iwtiri ɓaawo makko. 30 et quelques années, 40 ans woɓɓe no iwtiri ɓaawo makko décourageaki. Enen ɗo pour quelques mois woɓɓe déjà wallinino cippiro ngol. Ils sont en train de parler d'après quelque chose. Est-ce que eɗen anndi ko faalaɗen? Est-ce que eɗen anndi ngo cippiro ngo sattay? Est-ce que eɗen anndi ngo kadi ngo hoyata ayna enen immani ngo? Est-ce que eɗen anndi ɗum? Mi sikka eɗen anndi ɗum. Annabi Muusa e weldugol Allah. Annabi Muusa e jonnegol promesse, mi wallete on. Allah seppinno mo jemma yele. Ɓay o ari o hewti kadi ka maayo, Allah waɗaali maayo ngon glace, ma waɗa ngo leydi ɓe rewa e mum ɓe seppa. Allah inni, ƴettu tuggordu maaɗa ndun tappa ndiyan ɗan. C'est-à-dire, ko toriɗa Allah o ka toriɗa ma memmina e sabu on. Sa memminaali sabu on ta habbo. Wuttu ngo. Sa inni non mi wowli tati, a waɗataa ɗin fii laamu, wallin. A suusay, a ittanay, a hettanto. No wayi wa debbo. Sa hettanaaki mo, hettiiɗo si arii tun, ƴettay naɓa. Si a dépensaali mo, marɗo si arii, ƴettay mo naɓa. Si a suusanaali suusuɗo on, si arii, o ƴettay o naɓa. Ɗiɗo tati ko non. Mi wowla non innde hay gooto, mi sappaaki hay gooto, ko feemi woni en e yewtude. Welataa non yimɓe ɓen ɗo. Woɓɓe kadi aroya ɗo dans les commentaires, an ko honɗum jokkuɗaa, ko honɗum haɗi wonaa ton, haɗi araa ɗo. Woɗɗitoo hiɗa, ɓattoo woopa. Ka mi jooɗii ɗo, ñande o mi fiɗay Mamadi. Mi woopataa mo le kadi, ñande mi huɓɓini caméra on an ko mi jooɗii ɗo o. Ndagawal ngal mi naɓi mo o, ka ngal woni e waɗde ɗon ko wula ka jam. Cacaw! O maƴay ka o jooɗii ɗon. Pendant ce temps, woɓɓe ino wowlude no waɗde ƴawra jolla. Rien! Absolument rien. Na non kadi min tun. Wonɓe anndude ɓen fof, no anndirɗon Alpha Condé no woɗɗitii, himo fiɗude ton. Woɓɓe kañum ko non jooɗori no ɗaani. No habbi. Onon tigi wonɓe ndaarde lan ɓen ɗo, mettay on, kono ko non. Ko njelo woni e yaade ɗo fewndo ɗo yeeyo e waɗa ko woni e waɗde kon fof. No jokki haajuuji muɗum, comme si de rien n'était. Ɗon habbori non yo goɗɗum sanso. Ɗo sikka sansay. Sansata. Pour terminer, comme j'ai dit, CNRD ɓe gayni blokaade. Ɓe gayni jiiɓaade. Ko honɗum feƴƴi, no mi wiiri on non, mi détailanay on janngo. Ko honɗum feƴƴi, gibi hankin. Mi faala on non tun jonnude quelques indices ɗi wattanto yila e mo moƴƴa. On nanii ka bimbi ko ɓe inni wo ko tentative d'évasion. C'est-à-dire que ko woɓɓe faalaa dogude. Comme par hasard, ɓe waɗuɓe on tentative d'évasion ɗon, goɗɗo e maɓɓe wo sorti e maɓɓe. Wo hari mo yaade wo coofoygol. Information goo men mi hendi, ko wondema o inni ɓe, ɓe acci o yahanoya goɗɗum ka suudu makko. Ko ɓay o tippike ɗon, o waɗi mukkal. Film Hollywood, ko ay film Endo accino waɗirde ni. Mais ɗo taw yen aru ɗon, mi faala taw yen yiltito e déroulé on. Hiɗon Lagine, hiɗon anndi maison centrale ko honno woniri. Si 18 heures yoni, maison centrale on, circulation on ɗuytoto yeeso makko. Si woni 20 heures, c'est-à-dire futuro on juulaama, geeƴe naati, ɓe aray ɓe ferma yeeso casino on, mo no iwriri ka dépôt carburant. Ɓe ara ɓe ferma iwrugol ngol ka port. Ɓe ara ɓe ferma si hiɗa iwriri ɗatal iwrungal ngal ka Kansamori, hiɗa ardirde ton. Ɓe ara ɓe fermira kañum kadi sengo ɓaawo korontin on. Otooji aray daroo ɗon, ferma tawa waawataa feƴƴude ɗon. Naa non kadi goy ɓe laspeerji arata ferma ɗon, naa ɓe laspeerji. Naa ɓe ndagaaje kadi arata ferma ɗon. Naa kadi motooji arata daroo ɗon. Ko pick-up ji arata daroo ɗon. Ɗen non pick-up je kadi, no mi wiiri on non, naa laspeerji aray ɓe jogii. Ko pinkaaje. No gasa on nanii Charles Wright no expliquiri non. Wondema ɓe aru ɓe hewti ɓe konki baafal ngal, wasi haray nandi ko konkooru ndun ka annexe wona arreede konke. Ɓe ari wo ɓe konki wonɗo on nder ton ɓay jogaaki pinka udditani ɓe. Ɓe naati ɓe yaltiniri ɓe. Wasi haray nandi ko paykun suuɗinookun yehi ko kun anndaa e kun ka kawtal koltal ngal non ara konkani inne yaltinane men kaari. Ko non waɗiri. Hiɗon anndi non kadi si en iwii ɗon aren non po 8 novembre. Po 8 novembre non waɗen ɗo pause. Quartier général groupement des forces spéciales on ko takko ɗon woni. Ka corniche. Ko honno ɓe kamɓe ɓe waawiri arirde ɓe feƴƴa ɗum ɗon? Ɗa on taw déjà on film ɗon taw ko film tawɗo taw ino hulɓini no waɗiri non. Ɓe immii ɗon haa gasi, ɓe immii ɓe ari ɗa kañum kadi. Ɓe feƴƴi ɗon kañum kadi comme par hasard, wonɓe ɗon ɓe yi'aano ɓe, ɓe naatida e ɗe pinkaaje maɓɓe. Anndi kañum kadi fellii ka nder saare ton, parce que ɓay ɓe ari ɓe yaltinii ɓe, ɓe naadaali ɓe e nder coffre otowal. Ɓe ari ɓe yaltiniri ɓe e nii wa kuliwoy, ɓe ƴawaali e motooji, ɓe suuɗi, ɓe déguisi. Ɓe para paranni taw ka saare few. Ɓe ƴettaali kadi laakoy. Sakko koy laakoy ɗo tawa ƴettirii ɓe, naɓii ɓe, ɓe yaltitoroyi nokku goo. D'après les explications, ɓe jokki ngol laawol, ɓe immi ɓe yehi Limbaya Buuji. On fini ka ɗaani ɗon non? Fine. On fini. Parce que mi sikki ɗen ɗaani han jooni, ɗen hoyɗude. Neeɓaali kañum kadi ɓe wi'oyi, ko ɓen doguɓe ɗon noddi ɓe ini wo ko prise d'otage, ɓe ari ɓe nanga kamɓe ɓe ƴetta. Ah, d'accord. Ɗo bete y a du sens. C'est-à-dire que wonno ɓen ka yaasi no aynude, wulɗaama tawi ko e ari yaltina ɓee ɗo, wi'a ɓe par la force mahin. Ko honto hari Tumba woni, fewndo ɓe ari ton? Hari honto Tumba woni? Ko honto hari Giɗe Fulɓe woni? Ko honto commandant Mamadou Alpha hari woni? Oɗo kadi hari ko sooriijo. Ko honto Marcel? Ko honto ɓen ɓe annduɗon fof wonnooɓe nder ton? Hanno ɓee ɗoo kañum kadi tawnore nder ton? Quelque temps après, e yii kadi image ji yaltinaaɗi ɗin ɗoo, waɗnooɗi en 2018, ka goɗɗo poussière wi collaari no jooɗi e hoore makko, ɓe inni ko Dadis non. O nanngoyaama. Ɗe yurmi. Wallaahi ɗe yurmi. Parce que enen se yeetaama jooni Maadi o feeñii Lagine. E ŋooloto. Hannde ɗoo ni goɗɗo si inni, anndi Mamadi o ko Maadi on, ɗa anndi ko ɗum sanza ɗo. Ko Maadi on ni, ko ɗum woni Mamadi. Ko woni ɓe ɓeydu, ɓe wattu ma on ɗon tun ko Mamadi. Ko o woni Maadiw, ko Almaami Maadiw woni ko feeñi ka palais ɗo. Yimɓe ɓe ŋooloto. Enen particulièrement, en ŋooloto. C'est-à-dire, à un moment donné, taw on accu haa goɗɗo ara yeeto on hiɗon ɗaani, si anndon onon kaɗɗon ɗaani. Finane hoore mon. C'est-à-dire, ko ni wonɗon hollirde combien de fois c'est très facile de nous berner. E ko non kadi ɓe woni en e jogitorde. Certes que c'est chaud pour lui. Il anticipe. Ɗum ɗon ko goonga selluɗo. Parce que ɗi armiji mutuɗi ɗin o anndi goɗɗum no waɗde. Jooni non ko yo anticipe o waawa non heɓude no ɓe waɗira. Ndaare ngi parade ngi ɓe waɗi. Efrigol hulɓina. So memminike ɗo, ko ɗum ɗo habbi on. À l'espace de quelque temps, ko ɗum ɗo mi waɗata on. C'est-à-dire, ko réchauffement ɓe woni e waɗude. O yii vidéoji ka yimɓe jooɗi e hoore étage ino filma, woɓɓe ino waɗa recul, no yiltito, goɗɗo ino fella. Pata, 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 e otowal makko. Ko ɗum o wonno felde, ko colli. No, Guinée hiɗen foori enen quoi. Mo jooɗi e hoore oto al mitrailleuse. Pata, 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 pata. En na e jeu vidéo. Ko ɗum o wonno fellude. Kon ko wonno fellude, kon ɗum wonno fellude. Kon ɗum o yi'i. O yi'i ko wonno fellude kon. Ko suudu o wonno fewtinde o fella, ko colli o wonno fellude, kaa ko ɗuma ko honno ko digiije o wonno fellude. Non, mais o mise en scène ɗo, o ɗo e leddi. E wattanen yila yo jama. Mamadi, iɓe faala profitude ɗo fii yo mbuuɗi adde fii o procès. Fii yo mbuuɗi adde ɓe wallite, parce que hannde kadi ɗo ko yo yewte fii sécurisugol procès on. Ko honno ɓe sécurisirta o prison. Ko honno ɓe accélérta ɗum ɗo, parce que jaka si ɓe accélérali ɗum ɗo, ko problème jaka woni ɗo nini. C'est que il fait d'une pierre trois coups. D'abord, mise en scène on, fii yo jamaa on fof yi'u ɗum ɗo. Hannde kadi kala tawnooɗo ino préparé goɗɗum inna, "Ee, anndi jaka si en memminike ɗo ko ni e suwirten." Maa si tawi no woodi ñoññininooɓe, no ɓe yaltiri non ɓe jindi ka saare ɓe peroporanno, ɓen ɗon yalta hannde kadi inna, "Op, ko groupe meɗen on ni mahi." Ɓe ara non ɓe nangira ɓe gooto gooto. Premier objectif. Deuxième objectif, attirugol attention communauté internationale on. Combien de fois o procès, si tawi ɓe wedditike, ɓe addaali contribution ji maɓɓe ɗi, parce que wonanii ɓe hannde kadi une patate chaude. Hannde kadi wonanii ɓe ceɓe lelle. Ko honno ɓe gerdirta ɗum? O yii ɗo hannde kadi ɓe convoqué woɓɓe goo. Ɓe condamni, ɓe waɗi woɓɓe goo renvoi. C'est-à-dire inculpation maɓɓe on, ɓe ini woɓɓe goo non-lieu. No tawa e maɓɓe o gono sangareejo doguɗo ɗo, tawa ɗon himo inculpa, mo duwa arde ɗon. Jooni non koy ɓe memmin goɗɗum fii no ɓe heɓira ɗo ɓe yaltitira ɓe yaaka quartier ji, deuxième objectif. Troisième objectif, no ɓe waɗirno non Kindiya. Ɓe jokkinkinooɓe haa gasa ɓe yaha ɓe inna ɓe nanngoyi ɓe, ɓe wara ɓe. Ɓe inna hari ko wonnooɓe e dogude. Mi yimɓe ino weltoo ɗo inna PV dogi, PV dogi. Ɗon kañum kadi waɗen pause, on watta non ɗo yila moƴƴa ɓendi non hakkil. Mi yii fotooji ɓiɗɗo PV on mo ɓe innata on ko Verni, Verni PV. Yimɓe ino kellana mo. Wi'a ko o gorko. Est-ce que ɗon anndi o radiyanooma ɗo fii no inna wondema e mo arde o yaltinoya baaben makko? E comme par hasard, luttuɓe ɓen fof nanngitaama sinaa kanko. Hiɗon anndi ni, si tawi ɓe ɗiɗo ɓe waraaka, PV on non. Parce que mo no faala warde bare mum, wi'ay ndu feeti, yimɓe ɓen aray wallito ma. Si tawi ɓee ɗoo, ɓe anndi ɓen ɗon kañum hino e soobe. Parce que ton sikku fewndo hannde ɗo foore on no welti, ɓe weltaaki. Kono koye ɓe ndaaro on taw ɗon hino présentani ɓe risque, ko on ɗon éliminete. O yii nde ñande vidéo Michel Lama ka wi'uno on allez régler avec votre Doumbouya. Faamunooɓe ɓen fof faamuno kan haala ka wowluno. Allez régler avec votre Doumbouya. Mon monani, ɓe monani Doumbouya moƴƴa. Parce que ɓe anndi na ɗum haldano. Doumbouya ko waɗi kon ɓe anndi na ɗum haldano. Ɓe anndi non kañum kadi ko on ɓe fewjani mo yo ɗum waɗe. Ɓe moni. Ngono Sangare, miɗo anndi honto o woni. Miɗo anndi honto o woni. Mi wowlataa non ɗo kañum kadi honɗum e honɗum kadi wona nder ton e mum. Parce que procès on taw déjà en naɓii mo taw ka terrain ethnique. On terrain ethnique on ɗum. Ndaare wonɓe ɓen ka baarwal, 80% ko iwruɓe e leñol. Wonɓe ɓen kañum kadi victime ɓe ɓen, 90% ko iwɓe kadi e leñol. Ɗum ɗon e wowlino ɗum ɗon neeɓi. Ko ɗum non min hilfimmi, ko ko tawata ɓe wonɓe e waɗude ɗo plan no tawirta ɓe empêche pullo argol ka laamu. Mi anndaa ɓe si ɓe mari hakkil, mi anndaa si ɓe yiɗi Lagine. Mi anndaa. Parce que hannde kadi sadakaaji ɗi pullo on ittaa ɗin e mum, ɗiɗo fof ɗi waawataa yaade meere. Gibi inna Lagine ko Lagine. Wonaa ɓe itteede ɓen sadaka ware. Toujours ko pulɓe ɓen. Onon non hiɗo yii wondema yo fow laamo, laamo laamito. Pullo on kanko haray mo kaleede dow jooni wuttengo. Ɗum gasata. Je m'adresse à vous. Vous qui pensez que vous pouvez empêcher un Peul de venir au pouvoir, vous êtes en train de faire une fausse note. Vous êtes en train de vous tromper vous-même, parce que ça ne marchera pas. C'est une question de logique. Regardez aujourd'hui ce procès du 28, dit du 28 septembre. Les victimes. Toutes, pour la plupart, à 80, 95% viennent de la même ethnie. Et c'est ce procès du 28 septembre qui a été la base pour les élections de 2010, donc l'arrivée des civils au pouvoir. Les 11 ans de monsieur Alpha Condé, c'est sur le sacrifice de ce peuple-là. Lui, il devait être reconnaissant et savoir que ce sont ces Guinéens, peuls pour la majorité, qui sont morts le 28 septembre pour que finalement il y ait une pression sur le CNDD jusqu'à ce qu'il y ait eu ces élections. Malheureusement, on a empêché à ce que Cellou Dalein soit président, alors qu'il était le vainqueur, vous le connaissez très bien. Et aujourd'hui, vous êtes en train de faire une sorte de remake. Empêcher encore cette même ethnie malgré l'injustice qu'elle a subie. Je suis très gêné de parler de ça parce que je suis peul. On va penser que je suis en train de défendre la cause de mon ethnie. Je suis en train de vous rappeler un fait. Dieu ne dort pas. Vous êtes en train de vous tromper lamentablement en pensant que vous pouvez empêcher Cellou Dalein de venir au pouvoir. Et par ricochet un peul. Parce qu'il n'y a pas que Cellou Dalein. Vous êtes contre l'arrivée de tout peul au pouvoir. Et ça, vous êtes lamentable et vous avez échoué lamentablement encore. Parce que ça ne marchera pas. Aujourd'hui, le minimum de justice qu'on peut faire, ce n'est pas d'organiser ce procès. C'est d'être juste par rapport au sacrifice consenti par ces peuples depuis le premier régime. Sékou Touré en a tué des milliers. Parmi ces milliers, la majorité, c'était des peuples. Les événements de janvier et février 2007, la plupart des victimes, c'était encore des peuples. On a eu ce gouvernement de large couverture, Lansana Kouyaté, aujourd'hui, qui sait qu'il doit sa nomination à cette lutte de toutes ces victimes-là sur l'axe. Comme si cela ne vous suffit pas, Monsieur Alpha Condé, la transition font encore toutes ces victimes et on empêche encore à donner les vrais résultats des urnes. Donc on empêche Cellou Dalein d'être président. Et vous, comme si cela ne vous a pas suffi, la malédiction, tous les retards, tous les problèmes que nous avons subis, c'est ça, parce que vous êtes injuste. Et vous voulez faire encore une répétition et vous pensez pouvoir prospérer dans ça. Peine perdue. Vous ne pouvez pas du tout prospérer. C'est-à-dire, soyez au moins raisonnable, soyez objectif. Comprenez que cette lutte que vous êtes en train de faire là, d'empêcher un peul de venir au pouvoir, c'est ça le problème qui met le pays aujourd'hui en retard. Parce que ces peuls sont déterminés. Tous ces morts ne mourront pas pour rien. Tous ces sacrifices consentis ne seront pas du tout vains. Aujourd'hui, on aurait pu régler ce problème aujourd'hui facilement en acceptant que ces personnes-là qui se sont sacrifiées jusqu'ici, que ces personnes-là soient récompensées. C'est ce que le Niger a fait, c'est ce que le Nigeria a fait, c'est ce que toutes les nations qui se sont développées ont fait, la réconciliation. En Afrique du Sud, malgré l'apartheid, malgré la haine que les Afrikaners avaient contre les autochtones, ils ont fini par comprendre que si nous voulons la paix dans ce pays, il faut qu'on accepte un président noir. Et ils ont accepté Nelson Mandela. Certes qu'aujourd'hui, l'Afrique du Sud n'est pas certainement sortie de l'auberge, les problèmes ethniques et raciaux ne sont pas du tout réglés, mais au moins il y a eu justice. On a permis à ce que celui-là qui a été en prison pendant 26 ans, qu'il soit président de cette nation-là, au moins l'Afrique du Sud avait connu le répit pendant son règne. Il est resté à jamais immortalisé comme étant le... D'ailleurs, il y a même un prix qu'on appelle le prix Nelson Mandela. Vous pensez que ça, c'était fortuit ? Les États-Unis d'Amérique, après l'esclavage, après la discrimination raciale contre les Noirs, ils ont compris que pour que ce pays-là soit une véritable nation, donc un conglomérat de nations, ils ont accepté à ce qu'un descendant de l'Afrique noire soit un président. Même pas un descendant des Afro-Américains, un descendant de l'Afrique. La symbolique n'est pas fortuite. Le père de Barack Obama est un Kenyan qui a migré, qui est venu aux États-Unis. C'est même pas un Américain. Je parle de cette catégorie des Malcolm X, de tout ce que vous connaissez, comment s'appelle, les Malcolm X et comment s'appelle l'autre, Comment s'appelle l'autre là, le révérend pacifiste. Comment s'appelle, j'ai oublié son nom, j'ai un blanc. Il n'est même pas issu de cette vague de Noirs. Son père est venu de l'Afrique. C'était le plus difficile. Mais pour montrer combien de fois il regrette Martin Luther King, merci beaucoup Mokhtar. Martin Luther King, ce n'est même pas un Martin Luther King, ce n'est même pas un Malcolm X, mais un Noir d'origine africaine. Direct. Première génération, même pas deuxième génération, première génération, qui soit président des États-Unis. Cela ne vous tique pas et vous êtes en train de parler d'africanisme, d'africanité et de panafricanisme. Vous n'êtes que des poltrons, vous n'êtes que des menteurs et des manipulateurs. Mais vous vous mentez à vous-même. Vous n'êtes pas en train de mentir à l'histoire, parce que l'histoire retiendra que vous êtes en train de faire une lutte ethnique. Et c'est lamentable, c'est regrettable. Vous avez tiré sur une ambulance. Vous avez tué trois innocentes âmes. Pourquoi ? Pour tout simplement montrer combien de fois la gravité de cette évasion. Vous êtes allé en banlieue, vous avez trouvé des personnes que vous connaissiez qu'elles étaient en fuite, vous êtes allé là-bas encore massacrer. Tout simplement parce que vous voulez montrer que, voilà, c'était une véritable évasion, que ce n'était pas un montage. Il fallait montrer la gravité de la chose. Vous vous trompez vous-même. Mi arta ɗum ɗo e Pulaar. Tant que la Guinée, ɓe jaɓaali Pullo ara ka laamu, leydi ndin ɓuttataa. Ɗum ɗon ndi ɓuttataa, ndi yaarataa kadi yeeso. Parce que ɗi wonkiiji fop ittaaɗi ɗo, gibi inna la Guinée woni la Guinée, gibi indépendance. Sékou Touré wari ɓe, wari ɓen fof. Lansana Conté ari, ɓuttinɗen on tuma yer seeɗa. Ɓay feƴƴi ɗum ɗon kañum kadi, ko ɗum hikkitunoo ɗon. 2 janvier et février 2007. Ɗon kañum kadi Fulɓe maayi. Ɓay ɓen Fulɓe ɗon ɓe maayi hannde kadi, ko ɗum hikkitunoo ɗon. Lansana Kouyaté waɗanoo premier ministre. Ɗum ɗo fof kamɓe ɓe yi'aali, ɓe anndi ɓee ɗo fof waraama. Ko wari ɓee ɗo fof kañum kadi naa fii wi'ugol ko leñol maɓɓe ngol tun. Kono eɓe faalaa yo justice waɗu. Premier président iwɗo Haute Guinée, Kankan. Deuxième président iwɗo Basse Guinée, Soso. Troisième président, hiɗen anndi ko hombo, iwɗo Foore, Dadis. Quatrième président iwɗo hannde kadi Haute Guinée, aya honno, El Tigre, oya honno, Sékouba Konaté. Ɗiɗo iwi Haute Guinée. Hikkituɗo ɗon on kañum kadi cinquième président, Alpha Condé. Iwɗo toujours Haute Guinée. Ɓe waɗi jeu de passe-passe. Alors que ɗon anndi 28 septembre, 150 personnes et plus wonno ko mayno nden ñande, ñallal gootal. Pour la plupart, iwɓe e leñol gootol. Monsieur Alpha Condé no duwano tawde so arino ka laamu, o inna ko ɓee ɗoo ɓuri maayude e ngol leñol ɗoo, fii yo mi aru ka laamu. O waɗa ɗum ɗon on point d'honneur. O wakkilo, o waɗaali. E yii laamu makko ngun kon no lannitori. Ɓee ɗoo kamɓe non kadi wasi ɓe yiyaali ɗum ɗoo fof wonani ɓe lekkol, wonani ɓe lekki, wonani ɓe baaju. Ɓe arii ɗoo ɓe trompi en fop ñande 5 septembre. Ɓe faamini ko justice ɓe woni arde ɓe waɗa. E yii injustice mo ɓe woni e waɗde o. Ɓe fop ɓe ruuyay. Du'aaji meɗen ɗin e wakkilaare meɗen on yaarataa ni. Mais à condition ko en fop yen fellitu annditen ɓee ɗoo fop ko maayani ko fii meɗen. E waawi hettude kadi teddungal ngal wo tuma dariɗen, daditiɗen. Parce que ɗoo ko Monsieur Alpha Condé woni artude koy. Kono Monsieur Alpha Condé yi'i hannde kadi ko soppa wiliti, o anndi bone kimpa on. Combien de temps o arata o waɗa, kono no warata, je ne saurais vous le dire. Mais il revient. Il revient en force. Yo welo mo mettata. Ko mon e wowlude on ko naafi yo welo mi on e wowlude. C'est un fait. Ko situation on. Janngo mi développana en, parce que ɗo direct mo juuti déjà, on a eu combien? Déjà 1 heure 30 minutes. Janngo mi développana en ɗi point ji luttuɗi ɗi mi wi'i ɗo ɗin fof, fii affaire passeport on, ko e honɗum waɗa e muɗum, problème électricité on, fof mi yewtay on fii muɗum, e fii nombaaji on. Kono tawiri ɗo kañum kadi o yii nombaaji introduisama ka palais, kono waɗi kañum kadi si nombaaji introduisoya ka palais, ɗum ɗo fof mi yewtay fii mum. Hara mi tori kala woni ballo meɗen hawrindina e sawabu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.